la upele Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātou o tunu, o le nei fo o tātou mafuta le nei whaapoponga o le tautua mai Samoa. Usi mai alau whaafonga. O le vai aso muri o aperida o le tausanga fau lua o lua lima ua whaatulanga. E sue ai e le whaamsinonga maa walunga molianga e fitua leo. Wa tua i ai le sunga mase mahoni swalga, le ua wha malo lo le tu mau mai na tofinga o le whaia o ngaulu, o le aula kapia le tunu u le manu Samoa, ai talia se taunu unga sue ngal wha amsinonga i ona molianga. O le alilo ia Shane Wolf na tu lai mo mase ave ai masui, o le tamaita ilo ia le inafo tu imele li whano Strickland, o le o tau aveida molianga o le whaia o le tātou manu Samoa. E lei mawhai ona wha ilo i tu istala i le lo ia le tua leo, po a morianga i fitu. I le wha amtalanga i te tau ona iei se au ale uia po o se system, e wha amatu o tuai wha amtalanga o morianga tau sori tu la fono, mo le wha sarala wina. O le teimua mua leo wa i di tatai se lo ia le malo e tu la i mo leo, e wha iloa po a morianga o se tangata o lo tua ia, ai mai se ua mai atu inatu le talia leo lo tua ia i morianga. Peitai e peo ni si la fia ua mai ona wha iloa e le komisina o leo, i a wala o wha asara launga morianga o mase mahoni swalka, o ni morianga tau whai ainga wha malosi na ua wha urua i se tangi i leo, e se tamatain. Ua wha wau na tatala mase mahoni i a inga ua mai a wha tūlanga, e wha atari ai la so lua sfuruvalu a perida le tausanga fau, e vala uai mori mau a leo wha pea mori mau, a le olo moria. O le whaafoio se ta vale e se tangata e unoa ma le umio se le sene ave ta vale. O se sori tu la fono matu ia. Ma a whaia e whaia se whainga al whaamsino ngai tu uava noa i se tangata e molia. Ma whaamao nia le ave ta vale whaatamala na mali oi se tangata pe whaamanu alia foi. Ai o le ave ta vale e le sene. O le ama mori atuai se whe au le sao. E tai se ai mafau fau tangata ma whaapea i le a whaina le tu la fono. Le ave o le ta vale e au noa ma se leisene. O le sira le ale whaamsinonga ila na whaai unga na whafonga ina le asorua le vai aso nei. Na whaasala ai le whale pui se furu ono ma sina, se ali ilua se furu whātau sangalo na matua, na ia io ina morianga le ave ta vale whaatamala, na maliwa ilo na tua atama ua lima se furu valu tau sanga le soifua. Sa io e fo i pe rive le urua i ali i Ioane sa lesa o se tane o sala ilua, i le morianga o le ave ta vale whaatamala na mafuai, o na o ni manu o i le usolo na tama. O Januari le tausanga nei dua o lua whana whaafoia i e le ua molia le ta vale ra ratu ainga, i le whaatanunga alo na tama. Le ana malanga ai mai sala ilua i sale lolonga, le ai whaapea na malanga ilo na tama malo na uso whaapea le atari o le usolo na tama, na toi fio i le wafu e toi malanga ai uponu. O se vaengo le tele i ngā tei vaina le vea ai le ta vale, ina ua oso i tua aluatu soa se la au. Whaalia le loia le tūla i mō perive, ua moe le ua molia le mafuanga o le whāra lave. Na mafua o na moe, ona ua vai ua le lava le malolonga, ona e whapea na aru le isi aso ma le pō o whengai perive mga sasenga o mea ai, ona o sao whai o rātu ainga na whai le taia o le aso, na tupu ai le whāra lave. E io le whaamsinonga, sa iai a fianga o le lava ma le vai, o le ua molia, e fiso tai le whaam lave. Pe tai sa le te tuna ave le ua molia le ta vale, ona le ngata ua vai, ai le aisona le sene whaatangai, ona ia umia whaale tu la fono, le foe uli le ta vale. O le sifuru ono masina ua no fasalai le whale pui le ua molia, ua whaatonu ina ai le whaamsinonga a mai aturi rana whaasalanga, e le mawhai ona ia toe ave se ta vale mo le umi e tolu tausanga.
E whatoa mawhai o nālu e whaisuna lai sene a vita vale, e tūsa o ai eingo le tūla whono, pe a maea le tolu o tausanga. O le kompania le Sunshine Pacific I Samoa, lo whaafoi ai atina e tau whaatoanga malafu manu, e pei o moa e whasi ma whaongai mea tau mawha, ai whapea fo I fua moa. O le isi leo tau mawhai ngā le whaipisi nisi lau I loi le atunu o Frankies, o lo wha ngā io I vaenga I se ese o le tātu o tunu o na whale o loa te tele supermarketi. O le kompania le whaipisi nisi le tātu o tunu o le Sunshine Pacific, wa au fia neise whasoa swani o lo una I ai, le whao ngā ina o malo si whaafowina po renewable energy, I le atina ina leo whaatoanga malafu manu. O le kompania lo lātou wha ngā io ia, se atina e tau whaatoanga e tā ua o le hydroponic farm, mani le fumoa e maua ai fua moa ma a ano moa, mo mea tau mawha. O le alato moa se whasoa swani tupe o se grant, e wha ngā io ia ia nātina e tau whaatoanga malafu manu, ma o ni se leni o le a wha sa fuafoi, I atina e wha pea isi e tunu e lima o le Pasifika. Wha lia e le vāo le limas fultolu wafe, ma le iwa se la wafe pauni tupe peretania o le amau e pisinisi ua lautongia I e tunu, e peo Samoa, Fiji, Papua New Guinea, Solomona, Tonga, ma Vanuatu. Na wha alawi loa lea por kalame whasoa swani, e se sui o le malo peretania o le ministalia o le vā I whafo o lea tunu, I le teimi o le usui ai le fono a malo o le tau pulenga I Samoa, I le masina na te nei. E fitu o tunu o le Pasifika ua au fia ima Samoa, o le aha I eise por kalame tau soifua malo loina e au tū, I le tonga fitia ma le tafi e se o le kanesa o le ala whanau po le cervical cancer, le a fia tele ai le itu pāti nāma tamaitai. O le fono malo o le tau pulenga ua mai a, na whaalawi lo ai le teitai o le tātu malo le fionga le tamaitai pāle mia lea por kalame whesoa swani, a le vaenga e tā ua o le Gerby Institute, o le alangolongo ai I te umawhinga mo le tafi e sea, o le itu ainga o kanesa. E luas furulima te si maliva miliona tā la, le tau ato o le fso soani tau soifua maloloina, o le afa so atu I atunu e pe ofiti, Kiripati, o le atu male sala, Solomona, Tonga Vanuatu, ma Samoa. Wa whailoi se pepo whaamtalanga, o le kanesa o le ala whanau e maua lunga tele le numero le itu pauti nāma tamai tai, I atunu ua whailo atu wa whanu ai o lātu uola ma soifua. Ma lo whailo le atu langa I wha maumaunga, a le whaalabda batonga le soifua malolo ina le langi. O le whaalawi lo ina le neipol kalame whasoa swani, na whailo ai le tamai tai pāle mia le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, se awanoa leo Samoa, e whaipa anga ai ma le Gerby Institute, ina ia si sila I awala e sa oloto ai mai le kanesa o le ala whanau. O se isi wha upunga, ia sa idi ai awala e mawhai, o na whesoa soni ai e tonga fiti ma tafi e sea, le ai tu ai ngō kanesa e a fia tele ai tamai tai. O wha moe moe le se leni o le amaua e Samoa mai lea por kalame, o le a wha awau ai le por kalame o le su eino tinama tamai tai, po o a fia i le ai tu ai ngō kanesa. Ma o le tausanga fau o lo fuafua e whaatino ai lea su e suenga wha awau, po o le screening plan. Tala I o le nei aso, E silia ma le se laufale o loa I Samoa e mawhai ona whaanga ai le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi atua le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. O le nau whaina whaafonga le tātou tenu le tue whaasalawina o le tātou tala mai Samoa I se taimi mulimuli mo tātou le nei fo I aso lulu. E na wa tātou au le mai le alofa maranga le lei o le tātou tapa au siri le langi. Ia mai se fo I le tautua whai pēa sui le radio Samoa. O loo ngā rurue ma tautua mai le tātou tenu o Samoa. Mo le tu whaatasi o tātou tala. Mo le sila fio le tātou tenu o I tātou o loo lala ma pāpā au I Aotearoa whapena au se tālia, se o se stete o Amerika. Ia, madisi antunu o le lalolangi o lo whapena o nao mau manu nofo le to telo le tātou tenu. Tālu waru le aswa tāia la mwhana ta Moses o whapaponga tātou tala mai Samoa.
A le ifanga solo ino le tatu por kalame ne fia fia mo fo ne tatu se tu se fa inga le talo le tau le ngata fo ino ngata I fale male kalena le fainga faiva. Ya, fa pena fo na fa solo ia fufuanga le ngata le aso ata ya fa solo tu fa inga le dei va yaso. Ya me sili matau lo silo fir tu lango le talo le tau mo tatu ile so. Asolulu le so fa mawina lona se fulma le valu tikirilo na mafutfana se fulma le lua lona malu. Lagi le leili tulanga le tau mo tatu mai le vale tayau fa solo mai ile a woli. Ya tulanga fo ina ile tano le tau mo tatu le nei fiafi. Aso to fila so atayau le aso fito November. Ya le wo ile tano le tau mo tatu lua se fulma le lua tikirilo na mafutfana se fulma le lua lona malu mo tatu le aso to filang le leifo le tulanga le tau. Fa ilo mai le ofisa va ai tau kilani fa solo tu le aso farile. Se fulu male valu tikiri se fulu lon malu mo tatou le tulanga foi na la yele langi le leyo le talo le tau mo tatou le aso farile fa nga solo tu le aso tona I mo fai ungo le nei vayaso ia pe ona valu email le talo le tau mo tatou ile nei fo ia so lulu tanto watu o Samunda po Samoa le mai tawatu langi le leyo le talo le tau mo le tatou tinu o Samoa ae tu mau pea la patainga ia au tatou wanga tu mo le fai ungo le nei tausanga tulanga o timunga ma le lono walo le talo le tau ia pe ona yete mi fa peni au le so langi le leile talo le tau mo Samoa le tolu se fulu tikiri lona vevela Lewis football fitu lona mo lalo pe ona fa mawina ile nei fo ia fia lona a solulu se ba se vainga talo le tau mo tatou e fa penana fifio e fa ngota ia malama solo lunga bata fanga ia matulanga pe ona ia fa ngotanga o tatou le nei fia au kilani se fulu valu minute na tale o le valu sua le ngata I fale au kilani mau maria tu se fulu fitu minute te le valu le poa na nei fanga solo mai le ngata I fale one hunga tasi le minute ta suma le tasi le tau sua le ngata I fale mau maria tu le lua suma le fa minute te suma le tasi le poa na nei ia male no fanga lo mato I manu kau het sa lua fulu le valu minute te fulu le tau sua le ngata I fale fitu minute ta suma le tasi le poa na nei ole ato mau maria tuai ia le ngata I fale mo manu kau Fanga solo mai muri mai pinchi se fulu iwa minute te se fulu sual ngati fale mau mali atu ele se fulu wana minute ta suma tasi le poha nanei kalena fanga faiva pe fa pe ngaki fi lo se maka fanga kele le or kui or kungange o le osta ma le vanga ia ma le lodi o le funga o le sema kulanga fa penga fa me sia va nga ia popoto tele mata mai va aile ngata I fale por mata fanga tele fi ngota mai ia fa mai so o se maka fanga ki alu yai maua so se mea o le ia o le paua io o fee ia ke maua so se mea se vanga ngai fee vai lua ia ke maua lungo le lau ele a o fee valu ona vai kamale ngai le leite le tau mafa te maua ile matafanga por sami io no winga so se vai ngala va foi ia quero que fango kaua o lo le lo fango ai faka kai ngai lo le ia le leite le Ia tu lango fango ka fa pe fo nga ki fango ka walu le aso nga ro sa ve ulunga sa ve lalo la ke fongi vai muso ki alu ko ainga wa fie fa la sa ve ulunga ke fongi mangi mare aso le sa wi fa ki fangi ro ka u se fali io fa ka wangi u anga se fa io ia sinau sinepa ano le fa ila ngolo ko ro o I o le fa ia ai ngalo ia nga ve se ka wo ia la pipi I lungo ri vai le feku ungo e kamar ko lua tulanga lena o ele talo tau marangata I fale mo tatou ile nei fia fikale na fanga faiva report ye maro fisa vai tau lani fanga solo ye ya fufuanga o le nei fo ia fia lona a solulu ina was full tolu minute te ali tu la fitu le wasari mese uso ya asiava tu pe atonio mo le tatou por clame mau fa samomori Radio Samoa Taslima Ivatomu Ama E o fanga manu I ululu o la au awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona le asau I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu.
Awane I po ia fale o lo. Fa I le po. Ai su e pea lei a leo savai. O le tala e fa pea na fele malanga leo savai I a lilo maiava I sa tui malufi lufi. Na fetaui lea fe antu aia e mai le faiva o le ali. O na sa saa leo le faiva I luma o leo savai I seiva aisina I e ta mafa e pei o tū maanga fa aloalo e masani ai. Sa nau le li I le tifi tifi. Ai tango atu leo savai ai fiti eselei a mapau I le pū o le vai pō. O le tala o le mauta o lilo maiava sa nofo ai. Na mai tawina e lilo maiava le nau tele o sia li I leia. Na whai atua I tau le lea sa iai le fale. E awane I poia fale o lo. Fa I le pō ai sa ili ane lei a le au sa vai. O lona winga, langa ese le pō o le fale, ai su e lei a po fea ua fiti iai. Ele I manu lilo maiava I lona fale, ai na tā ua atu lona faaloalo I lana malo. O upo e winga I se mea tā ua, ai ua fata lolo le nā tā ua, o no se isi whanau ngai sili atu. O maota o isi ia whaaloa longa maua lunga e loa ai se tupu po o se tamali I e whaaloalo I nuu. E iai o lanto maota po o tupua e saa ona solia e nisi, vanga nā o isi foi tupu. O whaleolo o le maota lea o lilo maiava I sa tui malufilufi. Peitai. Na manatu lava lilo maiava e whaailoa anga whaatupu ma whaatamali I lo la vā ma le au savai. E ai teimi e au ai ona whaata lolo ni mamalu o ia te oe. Po au foi, ona oisi. Manatu I le malelenga ma li toa ina o le ato le timu ma taape papa. Na ma vaya ne ai, Samoa o te anu I le ele ma papa whaleanga nuu. Ai sa ngai tasi e sa ili papa o le malo le tua. O le ana fo I lea o lo tanto o langa whaale aso. E pei o mau o le au whai lotu. O le sa I linga whai tu mau o le malo le tua. Aua ne I poia whale o lo. Wha I le pou. Ai sa ili lei a le au savai. Manuia lau wha saunga o le nei aso. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa.
le taina o le sua le palua vama le sula tonga ia manatua au tupula ngatala voine ia so kasemana o faalia le malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu Fila malu now ia e mawale poto sili awane ia ona olo lua ia sili loto si fonga bantungo fir sunga ya waino fa penao na tawalunga toile tanto por kalame male tau tuar sunga ya asiava tuipe a Antonio ia male tu fa tasia ya mai sei fo ia le faloino le tanto por kalame ole mau fa samo moni pe ona ile ni vanga le fia filona so lulu ya mai mele poni Australia so uso ya siava lawa au mau mele poni Australia ya pe ona ia fufuanga fa le ainga ya le mafailava ona ave seina ya le tautua mara unanga sunga ya asiava mo le tufa tasia tanto por kalame le na ya taurungo toi male tanto tautua le na sunga asiava ele nei afia fi se ia uria le atua tau session fa poponga ia fa tase male tatu pesele na io fa mole si utei ia fufi le leila umal io fufi leila umalu ia fa pena foi la songa miti to tele tatu ia lo mafana o le tatu tinu ua la e o le tatu tinu so le o le me foi le tatau ia na tatu sila fio se me mana ia tele ele tala no fa longo ai pe atala o malu pe tala songa imiti fa mailo tala lo tamata mo mua lo fonga se vane fa fonga le tato tru yo vai te milana a vai te milana ne wa ye tato atala o malu pe tala o pe a o e mita o fa ali e tuaio oe o le tama ma le teine samo moni so which mean le ya se ya fa ino le dava enga to telefone nisio na yo tato uso ele wo va ile tangata tonga wa tala na malu o ye lana songa miti masalo po ye masiteni tonga wa tala na malu ia wa tala le ngafa le tatu tunu o Samoa le ngata le na wa ye papa la ngi wa ai fo wa tala to malu elo no winga ia o le faalo alo fo ilina ia wa fa pena o na tuina ia te o te la ai ia le la ai Samoa ia wa le fa penga o le kanga kai poko le nguku i me fa Samoa e tatau ye le malu wa ma faianga pokolo nguku me fa Samoa ai ma kwa ele a lofa so ai yo o tulanga lana ese al tangata ya wa pipi le malu ai fa le le tulanga fa nga o Samoa ar kanga kala la yo le ai lo no binga ele se me ka ko ke kampreng ai fu le na me pa me sili mataua o lo o tatalo lo ai nga mo oi fa fetai au nga luenga tele sa fai wala to tele no tatou le wala e le maru ia wa makua i ele se tulanga nganu le tau singa i matua male ai misera ingala fa mul mai Samoa wala varanga fai mousa ia ai le fa pela e pe no tau i le tangata makua i mana ia le i ilo songa i miki male i ilo le maru e kaluanga no ese mai Samoa e le o ko fa longo i le ainga i le ngo Olonga ese sengalanga ka ko wolo I kala fa fingo le big deal nga Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to o lua le mawha naumana I o mātua. O te pala au I le hain pe a whaia langona le tino mai e se tasi o I mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga mai mawhai ona o tala no e se tausima I mō fautuanga tau soifua malonoina ma whamatalanga I me te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o I mātou. E awa noi te mi uma, lua sul fai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso.
E maua fo i le fesoasoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa i lau lava ngangana, e lea i fo i se tutongi, pala au loa le Healthline i le o walu se lau, ono tasi tasi ono. O le fitu au lele ma le fitu ta i ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti a manoa o lo o tutoe, au alai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, pala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Masalo ua e ai i whale fō mai, po o ta vale ale fono ma e whape ane, ua nao au nanga tau soifua malolo ina ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki i le whale mai. Fesosoani mo sauwanga i a inga. Fesosoani mo whanau ua hiu ma le aonga. Mo nisi whamatalanga, tanga i ane i lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. Leo tula mali tato te mile wanti luas tu mali fitu minute o te ali tula e fitu a o le itala la leina mo le famili anga mo le alo whaanga la sfanau mo le aso soifua se i o whaantalo fam whaafeloa ina i tato pa anga le mafuta mo le tato porkalame whaantalo whaati a konfanti a toronga ma lon soifumaruia le whaatasi malini a fiafi lungo le tato YouTube channel mafuta mai a UP36 alo whaantu San Francisco i America. Ya, te iloanga ke pisi whaingor koua pāloka a. Te uso ya asiava Antonia Tupea, wei, whakalo whaku brother, le mafuta mai se uso ina ile Melbourne au Italia, alo whantu mo oe ma le whaletua, ya, ke lopenga e mawanga me whamangi ang so whaletua asiava, ya, wo koe kaua koe lau kelfongi, ya, le lang koe ko kopea koe le whamanu yanga, ya o seu faletua e uia nga e valu se fulu kausanga asiava ele se me o ye o nga ele kai le faletua. Ano vatu asiava mo sa e kamale le ya so la so fanga ultina uta. Fatalo fatu apa i matetuna. Fatalo fasimai au fatiko fatalo fatu manor se fumaruia. Fatalo tu fo ya le nga upu tomuli le mafuta militante proclame perfi Australia was se frubi te le lua ile awauli au Italia i nai Perth. Ya, quindi savelio lenga te fo le fatalo fatu se usia ropeti Samuelu. Ya, alo fatu so fa mo menda burio to. Se silia twinga mala se fo maruia lenga te fo le tina nga wang le mafuta mai. Ya, malo lava tina fa tele fatu Samuelu le ya fiafi. Le au pepe pilione tinonga malo se fo maruia fa tele fatu Samuelu ya mata we vanga. Ya, ole nei fo ya so lulu. Ya, lenga te fo ile o sisi o mafuta mai. Ana Molly, malo se fo maruia ana fatalo fatu. Rita Tongia Tama, lenga te fo ile ya o Amalia Mikaele le mafuta mai. Fatalo fatu fo ya Kingi T. Se fo maruia fa tele fatu mai se uso. Ya, lenga te fo ile fatalo fatu ya meali alo pulo le mafuta mai Henderson. Malo se fo maruia. Senta peti se o situala masiaro i Amerika. Ya, fa pena fo tia malo se fo maruia fa tele mai. Ile tanto proclame o le nei fo ya fiafi. Ya le wo tilo antu afa tonu le tulan fitu afa pe le solo wa so soifua mo wa so fa na wianga e kalo mai le tia e fa manuia lo wa so fa na ile tanto proclame ya male tanto tua tolo fitu taslime vitoro le tanto laina ya le gata fo le m5 e mawa ulungo le tanto Facebook page male tanto YouTube channel ya le si tu le m5 e fa se e mai le fa marianga e lungo le tanto email on air at radio samoa.co.nz mo le yai le famuriango le sofana mula so soifua ya pa email mailo wa sofana le so aso ono november lu o fa so fa pe ka so le so lu o ngo so sa o wa ka makua fo maiola sio malo se fobruia fa tele fa testimai le fia le tato leina o batala mo e tolu fitu taslima ve tolu famuriango le sofana mula soifua ile so
Tātou leina no matala mo e ase o sia kilunga lau email po i se tātou whamurianga i le nei fo i a fiafi. Ia, male tulanga pe o le ili tātou whamurianga la sa whanau. Tātou whamuri atu la sa whanau la soifo se uso ia angalava. Ia, le mai tau atu le so, ia wauria mai elo aso soifo uso. Ia, whaptaile, whatasimai talo ia maua pea lo soifua. Lau le lei, ia, wafo ia le tautuino sio ainga. Me se fo le taleni pi ona whaungaina, ia, ma le tautua fo le tātou tiruu, ia, i le Club Royal pi ona iei, ia, le au whaili malosi a le Young Lovers Band. Manuia le atuanga la soifua uso angalava. Talo le atua, ia, morisi tausanga se tele mo oe, ia, ma se i kama le lei, ia, so le maka ukia le mele, ia le mangi mo ka ua brother. Manuia lo waso whanau, moro waso soifua. Ile nei fuivanga ole a fiafi male tautua Radio Samoa se fululima iwa tolu a mo. Yeli si tātou aso whanau i ona matala leo tātou leina mo oe tolu fitu ta silima iwa tolu fitu ta silima iwa tolu ile nei fui a fiafi. Lele tātou leina le tatala atu mo ni a fiafi a mafo i toa a fele Vole Wilson makua i umi kele le ngā meri io ia e malama le tala ia ona e tusi mai ei lea ole mea le kako mo le o sovale io aua le o sovale hamarianga las whanau na tala atu tātou leina mo e tolu fitu ta silima iwa tolu. Ya, ona familia mai leo lo waso fana mo lo waso soifua ele tanto por clambe pe ona yele nei vanga le fiafi. So ko kirkir kase ko lunga la ua email. Pe yesa familia. Ya va pe yesa familia ngai lunga le tanto email so lo manga yekeli ya va pe yesa tanto waso fana angai matala tu pela ule na mo na sekone. Pira leo manor soifumaria fa tele fa tasimai ele nei fo vanga le fiafi mai mele poni au se talia loi isaia le ngata fo le europena pesa fair antena tami malo se fo manuia antoni le mafuta mali tanto por kalame ele nei fo vanga le fiafi. Ya la telona Paula na tanto familia ngala sfana mla soifua lewa aulia mai tanto por kalame mala tu al Radio Samoa se fulima iwa tolu amo ile ne foi a fiafi ya mala tanto por kalame pe ona yele tu al Radio Samoa se fulima iwa tolu amo ile ne fo vanga le fiafi mala tu al Radio Samoa ya lena sa ole ka ko ole malo vale ayoso ai lo malama le tala wa bat ya kasi so ga imiki ala ko yo lo vinga kasi la le solo mama mare ai ngale olangi ka fiola amrianga na las fanamana soifua mo tatou ile nei fo ia fiafi male tautu al Radio Samoa sulima i vatolu amo mai le pulenga Radio Samoa se fulima i vatolu amo mala ufengalwenga manuia tele waso fanau maso soifua ile nei fo ia solulu ono novema lua o lofa.
Appliances o le tali o umana onga I o loa e whaatotonga ilo maota ini tau le lei toe ananga tā e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand wha apea se tino fōa le potumalo lo laulau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava telefoni whi aviai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua lua lua, 5 o valu se lau, lua lua lua, 5 Talofa, oa ua mele, le tinao ana ma John. O se vai aso pisi le nei vai aso. O lo o afia John I le fulu, ai o lo o maua ana I le tino mangeso. O lea fatoa o fo I mai le fale talavai. Ma sa maua I le fisoso ani mo nei fa afita auli. O fa matalanga ta ua. E pei o manu anga I titi. E iai ma o sia o le tino. Ma fesili e winga I vai la au. E iai fo ile no fuanga mo tala noanga taito tasi. Pe amana o mia. O le fale talavai foi. E mawhai ona la tautu uina mai vai la au. Mo isi ngase. Ma whaatino e matui pui. O lunga o le housepoint.co.nz e te maua I whamtalanga o le fale talavai I le taupito nuu. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga I Samoa whapea le malanga mai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lawa tula male tatou taimi le wanti le nei afia filua suma le tasi minuta na tā leo le valu whamamoe tā le valu whatasi mai le sunga li malu le malo tū manu wao siki a siu ia wafo le tatou porkalame o oe male tula whono whawhelo ai mawhatalo whale tatou porkalame nei tatou o manai paanga le fo wa mai le nei afiafi ia male tatou tautua Cecilia Tuikamala le ngata fo le whatalo whatu ia Amelia Mikaele ia whamei tātu se lantou pese I ero whiangai maa e vai vanga mata whaungo le nei fo ia fiafi ia o le aso lulu ia lantou e whamahe e fo ima whamatawhia ia whiamunga ruenga ia pe o nei lantou I le nei aso matango fie le tala o le tau ia whamumoe nasa manuia fuafuanga manisio vaenga sa e pisi ai ia na mo vava ia kua makaunga kaupong sa mai le mea pesa la le nei mo Amelia Malavanga ia le mafuta mali tutua Radio Samoa sfuli mai vitol wamo ili nei fiafi To know if you love me so. My island lady won't let you go. Silly lava oi penino le vasa. Wala au mahua matala. Cha chino maya wana oanada. Ya so umole neo. Esa faila umiti Ta eva neile afiafi Lo manongi wasa sala Yo se fua matala Teni mate iyo umafau faunga Lo malile Upeyo lekiona Wapainga tau puna thama chala Upeyo leo longa mala My lady wana oe Watasi lava oila ufa moe moe I want to know if you love me so Wala au mahua matala Ta chino maya wana o another Ya
so morning, oh my God. Get around here tonight, son guy. Listen. Your sugar honey make me feel so great. I love for you so real, so my pussy by sing. Say sing, I let out inga. The way Baba sing, I am a mama little bang, I'm a rena. My sugar honey make me feel so great. I love for you so real, so my pussy by sing. Say sing, I let out inga. The way Baba sing, I am a mama little bang. Tu la si, I'm a fall for ya all I want. Assim, assim. Ele sou uma leona nela longe. Ele malo ele nganga. Ya sou uma leona. My island lady, you're the one. The only one in my heart. To know if you love me so. My island lady won't let you go. Se lhe lava oi penino levassa. Wala uma forma tala. Cha chino maya wana wala. Ya so wala neo. E ole na, si whanga mātango whia sunga ia Richard Parker. Marisi no whatunga mō tātou le nei fo ia Fiafi. Whantalo whantu se uso ia maua na lana vaitua le moso komiti. Le mafuta mo le tātou por kalame. Le ngata fo lea Tessa Wang Lungo le tātou YouTube channel. Siri au se tā lia, whafteri whantasi mai. Vili ona tana, so le kano whai se uso, so le whapea wia waru kakari o ku waitari. Alo whatu Vili, whafteri whantasi mai. Peni la faele ole a umale tausanga ole fato a sa buiva va ai a peni ala fatu a peni faftele fata simai I maunga ala pati po Mount Albert ya le mafuta mai li tanto por kalabe male tutua Radio Samoa se fululima iva tolu amo ile nei foi vanga ole a fiafi sei o se e tu le si vanga le a fa taro fatu ala faele ata fa ese sangato malo se fumuria faftele fata simai abli fa mona lungo li tanto YouTube channel. Ya mali tanto por kalame pe ona ile tautua Radio Samoa se fululima iwa tolu amo fatalo fatu fo ia James Samposa malor se fo maria James fatale fatu simai ile nei fo vanga ole a fiafi se yo se atulunga le tanto por kalame ia ma tanto fa silsilanga falo wetele ia pe ona tanu mai ta uliria fiafi ona fa ngasolo fo ile ona tanto we vanga ya ile nei fo I polo na asolo. Na ia tātou whaasilsilanga lau tonu mai o le team No Excuse Sumpa talofa Samoa mana tua le tātou Sumpa le team No Excuse I aso tofi uma pe ora basani ai whai lei omai Otara Music at Sensei le taulanga whaatau Otara I le awha le ono I le awhiawhi e le se tutongi o le dei Sumpa susu mai tātou fia ma whamanostino whaatasi wale tātou soifua maloloina maua le tātou team No Excuse le tuatusi ono Paselau Alexander Cresari Otara ia I le nofanga pei ona masani ai ia le tātou por kalame na Mao filifili ma le tusi o le songa awani ngalo saulo mingo le tusi o le songa whaatasi ei ma le lolo mingo le vao filifili e mau ai whaalupenga o Samoa e sisifo tutuila mamanua o nisi o tāla tu o Samoa o ngā upo le matawha i ura matai e le whainga o whaanavilavi pe o whaapoiponga ma liu le usingo a inga whesila whainga o Paolo si I whaalualo whaalangingo e kalesia ma le telo ngangana whaalolonga e fitus fulu tāla alo tau. Na lo fisa lava Radio Samoa I le tolu pātolu ono Hopewell Avenue I Manukau e mau ai morisi whaapatalanga wala au mai le lua no lua tasilima I Vitolu lua no lua tasilima I Vitolu pe tanga iane I le shop Radio Samoa da o kodran se te whaima yeisa oka. Ainga lio whaavaivai o manu. O te mua I whaatulou Samoa I lau whaafongaanga.
Tulou na lava, au le nei wha silanga e wha apitolea, e suli masua wha umo le nei ainga lo wa mau iau te ronei, o lio wha vai o manu i sa papalii, wha mole mana o mia se tātou wheloa inga, a o le i tu waa mo Samoa, e lo tātou wha moe pe o na silfia, e le lei lava lo tātou nuti mea whatasi e mao popo ai, ma tino ai ia i le lei mo le lumanai, so mai mamaliu mai, fai so whingalo mo le tātou wha moe Samoa ia te sema, e wala au atu ai fo i suli o le nei ainga, li o wha vai o manu i sa papalii, ina ia tātou awai. Whatasi, whaia male whana le tele, whai wha malamalama tele, wala au mai, ia le tātou telefoni o le olua tasi, olua lua, tasi tolu whawhaiva, olua tasi, olua lua, tasi tolu whawhaiva, ia po lo susu mai mafio mai, ma liu mai li no whanga le nei, ia o le lua pa lima awa streeti o Tahuhu i au kilani, ia whaftai se ni e li o whawaiwai o manu alo whaifo vete motu le tātou wha sila silanga le na ia pei o na iai le nei a fiafi. I tu malo le whanga ma whale ase e la e wha sila atu ai le pa ia man mamandu o le mafutanga le tātou i tu malo le whanga ma whale ase le a. La whaia le tātou whelo inga le asotona i nei ia pinati o Tahuhu i le itu la sumaritasi le tai au. E wha malamla mai le seleni sa mau i le tātou wha moi le tātou siva sa whai. Ia ma tala no ai niso ma tā upu tāu e fia maua i eiso o tau whiringalo. Mo nisi wha matalanga wha so tai le telefoni o le olua tasi o luono fitu o i wha. O lua tasi o luono fitu o i wha whawhetai o le komiti. Le se tātou whaasilanga lea la lango pea ia foe o lau sa, folau Samoa, ma lo le pale, ma lo le folau. Ai whaasilsila atu i le mamalu o sui usu fono le tātou komiti, o le anga nuu matanga luenga te itasi le PIC au kilani nei. Whaia le tātou fono i le aso tona i nei ngati pāki mea, i le mea o le awhatanu inai ta longa le tātou au talavou. Ia, ma tātou whelo i ai ina pe a uma le lunch e mana o mia lo tātou o waa poto, e wha mautu wai fusanga o le tātou porkalame. Wha awhetai sei ni e vai mana o le tete i whono, o lua tasi, o luono fitu o iwa, o lua tasi, o luono fitu o iwa, fola sa o le whailau tusi walau telefoni o lua tasi, o lua fitu o no walu fitu lua, o lua tasi, o lua fitu o no walu fitu lua wha awhetai. Ainga i whaletoi i sa tui, peo sa tui mulufilufi, i lewa ma le whaaloalo tele e tatalo atu aile mawhtanga alo matama whanau le tātou ainga whaletoi i sa tupai teala. Sa tupai teala lo alala mapapa au i so sei tua o kilani nei, e whaapea e toe fia maua se tātou filo inga i le aso tona i nei. Aso iwa masina subretasilu o lua whaile i tūla e tasi la wauli. O nei iai nisi mata upu tātou te fia tala no iai. E au mai iai so fina ngalo. Wha mole i autangia mai le tātou wha silanga tā ua le nā whaftai. Se inie a siata nu au sala. Malau tafi sina pante o le tete i whono. Le tātou wha silanga le nā ile nei fo i vanga ole a fiafi. Ia no le paula nana e tātou wha silanga lau tenu mai e tau. Ia male tau tua le radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia pi o ne ili tātou porkalame. Ia wha tulungaida. O le nei fo ia solulu ia ma le tautua radio Samoa. Whaatalo whatu Cornelio, nonu malo lunga le tātou YouTube channel, ia le ngata fo ilea, whatu tala le lei ulu, ma lo le whaaftai le whaatasimai. Ia ngala, wo ma lo to ina, Whaatalo whatu fo ile tātou porkalame, ia Tessa Tiva, le mafuta mai camper ia usa tālia, le ngata fo ilea meritiana whale tangwa ile mafuta mai ile nei fo ia fiafi vai tele woi ka fiolai ia whaaftaili whaatasi mai momoli atu alo whaanga ia Anthony Whengai mangaluenga i Hastings ia whaaftaili merutiana wha manui atu ia le tua i le tātou atinu ile nei fiafi whatu tala le lei ulu ia mata le na whau manoso i whomaruia whaatano whatu fo ia James Sapoansa ia male to telo tātou pa anga pi oni iai le nei fo vanga ole a fiafi male tuitua le radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ino watu la malitato tebile wati tu valu minuto na tano leo le itu la e valu tal valu
ia whatetali atu le sunga le limalo le malo wal tātou porkalame ia pe whaatulagaina o le nei whaiwanga le fiafio oe ia male tu la whono ia kalo sia le maua se usu se ngase taluna tu e foi mai i le pisi pe ona i le tātou tunu o Samoa i le tātou talinga maro. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona tā la le se leni ale UTOS ua toi whaasa fua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe tā ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le tā lofa voucher, le M tā la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valolima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. E tolu sula whetala le tino i tupe wa ta pena le DigiCell mo lana wha apitoa. E whisoswani ai le tonga tāu le suifuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta i 5 se lau tāla cash. O le ase ina i aso whawaile taitasi mo New Zealand ma au se talia. Wha tau so top up luas futala pe sili atu mai whale olo masani. Pe lafo foi online i le DigiCell Pacific. O le mawale olo wabanoa i le sei. E te anga wa foi pe a lafo so seleni le My Cash a le DigiCell i Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le ovol se lau tolu wha lua tolu. Sekia DigiCell. Whai mea alofa i a inga mawo i Samoa, e ala i whaatawina o se hotel tā lofa voucher. E mawhai ona whaonga ina mo aso tā ua whailonga ina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo tā whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga i Samoa. Tanga i ane i le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au i le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iba tolu amo. Radio Samoa, tasilima iba tolu amo. Sa
sa faso soina o sia ne tu si bala wina o tumlo atoi ne bo si va rock and roll ai mo le a ole papio 12 for le wo si se na o lt le mana sa su ya ngai au mai le sa Samoa monyo sivo le malama solo inu itu malama ao mai le tu sa fa sa fam tla bea we kisi vo ila o ele cha cha toya foi le wosi se lo o e o ti le mna sa su ile ngai au mai le sa Samoa toy fi tele wosi a wall fat some le o se oli baya esi mai be wesi si mai say to I toy my lower for finish toy for le wosi se lo o e o ti le mna sa su ile ngai a mai le sa malolo atultima e allo e fabio asa we fi ai e ototo ai ma sei parla ma sei io tu italiano cioè quelle voci se lo e oggi le una sa su ne ai au mai le sa fatali say you will not see fatali atine lo masi matama kasi we fefeo be wetele langi twelve for le wosi say lo go empty le manar sab su le ngai au mai elsa Spille er tanzen fast so o sia ne tu si bala wina o tulo atoi ne bo si rock and roll ai ngale a ole papio twelve for le wosi se lo o e o ti le na sa su ile au mai dansa spille er så maten mai er og er der til ufai farle son vale la va batale vale me le fa ai tete vale le lana mai vale io la fa cioè poi le voci se lo mo e oggi le manar sab su ile ai au mai danza Si forma tongo fiela fa pesele penino tia fa mo pesele na o sa pasui e fa mo sa pasui na o mai liang sal te lo mala mala le le sunga le malu malo ia wa o ia le sa tele na si fa le fa fia ma e tau ta fiofi ia a mionga le au ta fa faure na vai temi ia ale ka ko pesele le fa so lo ma fo nga por ale wingole o le sapasui e meleang sala ia au ile ia o le fifianga sili lava fo'i ma le faatalofa faapitoa e le sunga le limanu le malo ia le atua le ua toe maua le mafutaga ma le tatou polokalame pei ona tu'ua ai le tatou polokalame ia ae aga'i atu i Samoa mo le tatou taliga malo ia inai vai aso na se'i mavae atu nei ia ae faafetai le anofo le atua ia i lana puipuiga leu ke vai akusole e a kili e iso ringa maro si kakangi o tumanu vao so fua manuia tumanu vao maro le langi matafi mano fo le ngā lulue
Ia whaftai le lofo le tua, lo ka koe whiroa. Sa oli, ia, whaftai le tua, pia nei tanu ana nei tulala whiwhi sau. O le vinga mal whaftai le tua, ia, ono le ola mal malos. Ia, ai whapopo fo ingisi aso le olanga, ia, watu fo ia le whatalofa mal whamalo, pa ia lasi tātou tunu. Au na pa ia le atua, ia, so ola wasa whata whaitaulang. Ia, me se fo i tupu mai o le tātou tunu. Te mamti nā mātutu, ia, me se fo i alam whanau, ia, me se fo i talavo. Ia, au whafonga, po whela wara ngeke rope o lo fai mai e ka ua ma ka kompe no ia malo so foi mania nei tu la fiafi malo ni fo la ua malo wa fai se pisi le masina na se ma vai atu nei ai au te lo na o mona e tala furu le te lo vai nga sa e nga i tu ai ma se la fo le pisi pe ona ye ta pe nga le tatu te no mo le tatu tali nga malo chokamba ya le la vi le tu pe nga pa wan me nga lo nga o sa e fa mo tu le picco e lungo le bet ya picco e lungo le nga lo nga e fa mo tu i pe o lalo le kaula de ngai do kamba o lalo le kaula de ngai o e ta o wa nga le o mako le nga ngo foi le mang wow o le mediari media e de ngi ku pela ku ngori ko yeri de mediari o le sifu ile va nga fo do ko langa ko ngo fo do ngo se o se man wow vo ile ai mama o like e se fo lu sul le mingu ke le va mori ma ko to a mai fo i tai au va penga finga se ma ko maka upulenga fai ia e whaftai le tua pe whana e sau no le ua mai a le choko. Ma e a marifine mu marifia fia e vi ia reri. A ke vai a son. Kere ingari no makuari. Or mele wai. Or mele wai. O puleano fare ni mo kwa makuari. Puleano fare ni mo singalo ngawa. No ngala wawa. Or menga ole yen kemingi ia. Ia ai malo. Le sa mai te watu sa so longa le lei. Ia ma tango fie ia le tūlanga pe o nei le se vevesi le se tala e wha popole nai ia ai o te lo e nasa ia yo ioi le se wha le tō ia fo ia ma ua fo i lava no e whelo e manisi o ainga e mo i lava le i tele se taimis ia ele i lava fo i se taimi e whelo i male lau tele lava na i o ainga ia e whaftai ua ma ua whelo inga mana i si manisi o na i o ainga fo i fusi i se tato no i fusi savata ia le whiunga ia koale ia whapea fo ini tu whawhini ia mafuli ma fitu whawhai mun mafukanga e fo ina i se o ainga so le umon mea fo i leli wa kere loka fio o iai o uti le taimi e ia whai fusi pisi o le vaenga nina i mako whai asi pisi ai pe fio no tau ini se tato porkalami whapea fo ina fiafi o le vi inga ia si i le to a wai mo i ar fepesi ia i fo i lele ma le pisi o le chogo fai uai le file mo manu e le lofa le ngo mata fo i lele le saunoanga le aki e kupo sa fai uso wo si e lalangi sa mo ai ku ulunga me mapupu e kiki asi o tata utunu ai fai mem fai e fai mem fai e se le matango fio le fo ia o lea funtanga le na mato awa i whaftai fo i le tua ma o lea wanoa e fai e si sau mo se tata utunu ia o le vaenga fia le sa fitau le tup ke lo lo penga yengi si atunu e pe o atunu i o tatou sa nga i e tupu Britania pe mai tau atu pe nga o kako kungu le ui be nga o kako ai o le si tūlanga pitu i silio na matango fia tu manu vao le tūlanga leo le te lo sa lilo e na tu le to tele o tangata morulunga o malo ma tunu ui e sa anga i tu sa mo fona pe ma fai e sa mo na tali malo sa o le vaenga lea e mau fai fu i le to tele ia wale choko mai le na iai le sa ta ue mo i o sa mo ringa fai iai ai se le nga fu le lor tatu tunu ue fieso so tau au fatasi ma nisi o tunu o Pasifika le sa kering fai ngoi o le Pacific choko ai o le upumuni ia sa ia mga keloa sa ia nisi fa pe ai nga fai ska mai sa mo mana tua o le vaenga le se ta ua sa mo fa funga le tunu ele o New Zealand taita ia le choko ele o New Zealand fa ulu ia le choko le o Samoa pa wan gal wenga New Zealand kwa kur kau ap so tau au e feso soani o vaenga uma mai ai le amatanga se yo o il fai unga ilona fa tinoina o Samoa e fa ulu ia me pa wale on gal wenga sa fa New Zealand Australia o Fiji o mai se tunu o Pasifika i matonga o le kuwaku la tu tau au hule wa pe New Zealand sa tele ia le foi numero ona le meta mai ta un tanga lenga le sa fatasi
So o ile ma Australia. Ia fa so le furula ile lo isi Pacifica. Ai wo ile initiative fo po le vanga fo le wo fa ia te mile le na to e fa manatu ma fa lawilo. O le Pacific Police Support Group o le vainga le lo fa nga so lo te mine mana ye o le vainga le o le ese mai atu no Pacifica lo tu fatas. A o le fon tanga fa pe o no le so sani Pacifica ai sa o ke lo nga ye ngisi sa fa pe ai lo ma fa ai o ku ide ai ari e le fa ka fa fo ia e tamai tai pale mira fi mo tamai tai pale mira mal fa nga malo e fa pe fo ile la telo la tunu we pe no tau ele lo ya wa ya wa tai lo ya nge ke wa ese sa fa mtalanga ma so lo ile to teli ele ilo tele o se fonu tanga va enga le fa isa ninga la va ia matanga lunga isi mana ai ole atu nu ulau tele la fanga isi o i ngai lo ai e ye de foku e ye le mere ku puisa mo le ise nu sa fa tamala se la fanga sa fa tamala ile te wina ma le fa matanga fe no la to la wi le fonu manu la wan e official mato nu ye vai e se fo ia te unga fo ia maturu bat fo fa malo i finga pulu ia fa pe fo ia na tele le la fanga ona o le na fo ile le na ia fa matango fi uma ele ia ma se nu la wa ki kironga wa sa fa ta mala i le tapena pena ina ma le fa la le ina o la to ma mot i le kemi fo mana ia vanga le na o pe fo ona tele na sila fia le tatu no i lunga pinga tfailangi ile mai tau atu le tatu tunu o lalo papa o ia tunu umamau pe New Zealand Australia America le mo sevano matango fi matango fi ta penanga le tatu tunu pe o inasa atangia ia malo ia no atu ma kwa la vata pena sa mo tali le fono man fa mo pe ona ia mana tua fo ia e tilo nei na te sango ma vai maka me ngai ka mai vai nga fo ia tutupu it's after the South Pacific Games. Yeah. E mo ia ni ki. No mai le vainga le o le SIDS, Small Island Development linga fai. Wa makanga ki le ifo. O le o le jogo. O le Commonwealth lima se fuma le ono atunu. Elis kama ia. Elis kama ia tapenanga le na tapena ia le malo ma le lau telo le tatu tunu. Le mo ko isekia. Longa winga. Soli. E no pen fai se oni pe kaio. Ngala. Ia ngai wala isa. Mana tu ola chokom lava ia. Sana o poru le na tele na vevesi ma tupu ai ia fono tanga. Ala ke le se mako. Se mako mo kuisa la fa. Ai ono ole tau fa faingo fio inga. Ia. Ai ko le unga la fa talanga funili. O ia lo mai ia. Ia. Ako ngi ia vainga te tele fa pe ma fa uno tu mo fa sambo. O le ia lisi mo tu ele i fa nga ina. Pe ona ta e sau no le vainga le na. O fale fo ia tātou i e sa vai. Wa lava tā pena. Lava tā pena le me. Ai pe ole winga na le ka kala fo le ai ono o le tūlanga o whewa inga. Le maa fua fo vanga. Ia ai ma fai fo ia na. Nga avere ka kou mangua o le nga e ka whawa i nunga i. Ioi. Le nga u e vai i nunga. Mana tua oi. E pei fo ia World Cup mana tua a fai ia tele o ipola. Ka whakai ka. Fai li pola langi ngengi usila. Ia. E fai ka le skeke ka ronga. E ka umai e ma fai fa pe i la ua tilo i e fu le tapenanga la vai ala tunu uma le malo wala va ka penga o la ua fisilinga wa o le ali si vai nga de laso what's next it'll be really nice to see ka ke fu le ka ke ngofo pe ka ke kilo fu le ka ke fie kilo ma fa pe po le ala ali si vai nga de la wala o lo ni la langi eles kama Samoa aku lisi vaenga peno taua esele mana yela tilo o le faanga ina le male mana ia le malo o isietu no Pacifica em fe va tu sola tu sao tu no tato funo len fa o se vaenga pito sile na mana yela titi ile anga ia tu le to tele o le tato matanga luenga tu manu va o Samoa ele ngata ina to we so swani ile lelo ino funo tanga ai o se avanoa fo ile wo mo fai ona share to ile to experience ia li matamai ta i Samoa ile fainga fo le na tunga ru o le tele manatua o ni sila lava ia e tele va ia ni si o le tutu i manga lai tai au e fa sino ta vali
Fou le kilo le isi la ngau ole vaenga foi la sa fafta ye sa ye la vanu sa nga lulu ia matou lulu ina New Zealand mana ye usum tu fa fino mtanga lu ngai Samoa ile fengor kiukera manai fou vai fou kilo ia ole si vaenga foi le ia ese atunu ai kai kukusa le tele fa fita au lo tutu boy o si le vaenga sa mana ia sa ma wala no e fa fisoa i mana yuso ma tu fa fini o angi me ko kia fo le fa ngai o no ngai nei o angi vaenga lo kukupungi a kongu e ngai se ki fo le mana ia so tanga le fo le ia ma fo ko ngakala ngo fo le asa ala ku sila wala wak pera le lo mo so tanga ma ia so kanga dia e ke malanga fa ia nga fo ia peona ta uele la fionga te meta I sui komsina me pio le skemi ko ke me ka ko fa ka fa o ko sa va isi ma ko mo mo pinas yo no vinga la fam talanga fu dele sa o peona si de fiela tu o le fongo ma ko a o matala ile te lo fa to ele ngata ialo ma fa na o le tu le na mato fa malanga fa ta si wala to wi lo ai o si fa kwa ko o le Samoa mo le fis fu ko sanga o si le yo mo Samoa o so ma tu fa fino I si tunu kai mi mo le ia o le wo ku kilo ia o le la ko wa fa mkana ave ese mai le funu wa mkwa manga ia fu ngon ma to tiro ma to ngalu ai ese le ma to mo fisho ta to tunu sa ye de te mi sa fe le ma to avar fe lo inga le sa tapena ina le mtanga luenga le lo Samoa tali mato le mato foi marangatu mai ina ke mingo o bala wa pe le sa va ye le mato va felo mo vala au foi le na yuso mato fa fino le mato lava grupo mtanga luenga le New Zealand po o ye inga la ko swa fa makai mo ke aku mo ke au fa ke ia e ye na yuso makua I papa pa I pala langia au fa swa faina mana a kana ngo mai fo o la se kia o la le fo ya e fa le ango isi au se mitanga na ye ta u le ya ile wa fa ta wa ina fo la tu sao to ma tu fainga malanga linga mai ona yuso yo o ke le I felo I mo ai a le o mo le no ma tu te ma o ke le ya la le so nga na e mo ia le tele se tai mina maua fa be o e felo I mo matu ai ala nga lenga maku fo e pe o le vaenga na fu le ka fa malu tsi ne yo matu ai o le o tu e tatu ta fa o pe mo veste mi ia ono le sa aver fa mo o vaenga la vai o le fo e bi redi wa yo la o I se poco pe ana le se no le fina ngano le tu ia fa tai fa le fiona te mai tai pan mia kabineta fa pe foi le fiona le a komsino mtanga lo ngale leo I mar pulenga fa pe foi so tu fa fin ona la tona ola a vela fa malo ni tatu fa yao wa le si dia vaenga sa te lelo la tu sa so sa ni mtanga lo ko se la mun kupui tatu fa yao ngale fa tatu sa matou filo I matou mafuta manisi la to lungo va sa matou no foi le va ya 5-star hotel no va so ko kiel ko kiel esel ma ma yel mana ya tele ya vanoa tele fa manu yanga le sa mo le I fontanga ni o la va ye tal ia ko faces funka a ko ke nga wa le ka o ngo winga ala kwelelo fa pe melulu o le ia I na ko nginga ia sa o nenga moria mo ya mano nga lu tu mo ya manatu le o te liu mo fenga malanga ya mo te liu I tiute mangal wenga pe o masani ai ya salo fo ile o te mo se te mo de tanto ia fo ile tanto la sier fa ungo le te sa tanto fa ma vai tu fo ile lu o fa fi ile lu o lima a te mi masani ne tu mo va ia lava vai nga te tau e ui lava fo ile telo o mata o pumba vai nga sa tanto talo no ile te mi o sola alanga o le ai fa tu plai o le lava tu pu pe I vai so uma vai so uma au tatu wanga tu la tu mo va ile fa ungo le te sa ele fatele
Masalo tu manuvao e te saulo mai o i le malai wa le fu i le wa la amatona e lungo ole motowi. Mantua lao mea pingi vao ngai au tafore awala. Mantua mena lo ni vao. Mo me ola auto to. Le pika ko ngi vao povi fo ia vani fa fonga le tulu. Ole si va enga sa pisi e la leo te milina. Mo mo tanga te fole le ka mafarka pa ai ko ngi fa. Nga mula nga le tulu na tu mon vao. Ila matanga ole moto ilo saudi fa for mala vale. Na mule va nga le na. Ma fu mai. Ole tanga te fo ile le alu ma tongi fa fole le sikariki ngo umanga. Ia, ole silva nga na tupu mai fala vla vetu mon va ni vete. Charlie. Ai le am tena ta program. Tu lo fa malo mo fa tele so ya savati. Ilu masau. Manunga fainga wa ilu. Le ai mase ma pawan ma talo nom sa valina va pe ia manuia u faiva pui le ali. O ke fa lo ko yo kudi vai. Ia ise me re kupu. Ia nga ma ka Rusia fo ia fa ma mau le ali la langi mo. Ma tu fa tai so ile na lango ma ile tau ina fo le tunu tato por kalambi. Ia ina i teimi sa tatu mawa ai, io no lungo whao ngādua. O le vaenga ne o lo tupuru te mine, o whaisi whaatelina. O le misi le vai aso. Ma le whale mu, kulau sa mo ma le whaafonganga, ma le ngana la whaongaina. O kangala, o paero la pisi mu. O taavali o susunu. O mea tō tinu. Pēna tātu tala noa i nisi o vai aso. O le utato wo o le vai tau, o le tau mawhanawhana. O le upo moni ia. Ia, wa makonga mamango lau la au ma vau tulo sa mo ma whawhanganga. Lua. O lo o iai al au whakala li. Ia. E rea o ia fo i lau pua ta mawhainga por tato por kala me ia le lolo le tato tunu. Anga se whaupuanga. Wa ai se la pisi ka pe fa le le lau musika le ki makongi ia fa mo muti. O le sile vaenga leo lo tupu e peone i tā ura te ingo sole. Ke whaale ango le musika de ki de kongi. A o ina o lo tele na whatuputupula i ele tele o muolo i tātou o tino. Lua. O i nisi la tau o la ua whaima vai sua madi. O le kama whai e susungu whale. A leo nio la kama whale. E leo se ve singa maa inga a o tele la tau o whai e vaenga leo. O leo te tilo e tātou lipoti. Ko kiki a vai aso uma, e le misi a, o le whanonoanga, wa iai nisi o whaafitau li wa a fia le telo mea tōtino, wa a fia le telo pisinisi, wa a fia whi mara soifua, ona o le whaatala le, ia po ilato lo fia so ringa tu la fono, o le whautuanga la vai e manatua, e ele o papa fu i e whaanga ina i taunor tātou tiru, e ta umai ate o ele maualunga, o le a whaina, o se no fuanga, i le afi. O nala ua mai tau ele ngata lava ia i e tātou pitonu ufo i o le kanto e whapea mtanga luenga leo. E te le i o le whaafitau ni male afianga o le soifua ma le saunga le mu, ma mea tōtino. Pe a whai e whaatala le i tātou. Ia o lenga umaku ngiri kako whainga mea whapapane nga whai. Ia o te le i mongo mai se tala pe lau kikiro e lipoki. E le se fale sa whaatama ia i le lipo kine ngā i nina maua mai ana nafi ia e manatua ia e iro le whai ungol vai asa ni pēna i nisi o vai ngana whaale angaina o le whai tuanga lava ia tātou tunu uwa monu mole tau mawhala usikariki ka pē whaale le wha mautinoa ia vesa u king apa fui le kongor ka vale ka pē whaale le iai ia o le si vaenga a wha pē te sila fia o la ke manga o ia whangari e ura lau ka paa ia ai kere manga o i roelo wahinga ka pē whaale le whafo pē uma vai se no whanga le mas no whanga saunga le mu e whaatino i le vaenga a wai pē ngai kau ska mai kongian musika re kinga kere i o la whainga i o no a whai. O gisi o la kou, e le kou ngia vai wa, ai whiriki i whafore aru ka awani. E iei te awani le muri aku i o kua. E o ngo mu wai tulou le ngana le whaungai. E o ngo mu wai sisi o le ka awani le aku i kua po le ka awani. O no lo whaatamala i vaengai. Ma lo whaftai atu manu wau mo le tāpo kalamea bese o le vaenga le tau o telefo i le whamanatu le tātou o tinu. Ia wala wale saunga le mu.
Tulanga tau violence tumaru wau. Te lono wha te leina pēr vai ngari tutonu a inga. Ia mai se o nisi ono fuanga pi o nanga. Ia li tātou tenu uri lewai teimaro tausanga. Te leo whawhita uli tutupuru te minno tausanga. Mua. O le uma kutulo la koe whaonga inga le uma koko whainga me whapapa. Te lo nisi a inga ua whakau. Ia kau lewa iei lua se laua. Kau, kia kau ka. Wha se lau, kou se lau. O ile tele na mafua, ile tele nisi o vesinga i a inga. O e senga whaakalu tupe whaata wai vaenga ia. Sioki de piri, sioki de whaakau. A makalong wha vesi tonu ai. E lua la me kupu. O le vesi runu ngāri i tulo. Po le fo i mai loa i ungai kamiki fo i o ko wai an ko manga i me papa e le te tangun tupu le tūlanga. O lisi vanga ro vere te mini, vasan te mea tunei. Le sa i ese so i fuana mau. Ona o whaangai ne se tasi se nei fita tu i se te mai tai tōsu matutosang. O le ua peo na whaarau i le tue pō malai. O le ua mōri e se tasi. E tauru tangata le umaliu. E ka umai e. O lo i sa wanga lo tupu i tonu ainga. O lo wa i ere te mire nei sau. Taimi lava nei ora tau sanga le mātou tilo. E alu mau o lunga i lunga i a vaenga i ora sau vai dai tonu ainga. Po vesinga tonu ainga. O le ua kako kulaka i taimi fia taimi o kiwisi masi. Mana tua, o le kai miria. E maua mai lau pei, lau holiday pei koru e vai aso pei whapo, la lava le mo la holiday pei. O le whautuwanga le mtanga luenga leo. Sa ili se whaalapu putonga po ilato e me whaino so soani e whaaso soa le se lili. Pe awhi e le lau whaaso. Man kua e lua i le koru vai aso e lela e malo loa. Au lela amai ruku pe tolu afe pe whaafe moku ai vai aso ngi. Kasi are aso. E le au ni ale sirua tolu vai aso. O ie a fua ai nisi o whawhitau lima besinga i tonu ai. O lo i elisi vaenga o lo poleni tanga luenga i ulawa kikilonga o usau. Mai au tele o whape o tustu sili mai le atunu e whamarulua tōle tātou porkala me tauna tāna no sau. O whaalave tau ainga. A vilau whamumu ilo ainga. O le sile vaenga o lo vevese nisi o ainga o wa sau whaalave alu i le kupe. Mana tua sau. O whaalave ai e tutupu. Ai le ma fai o sau sisi o lo ainga e fosi oi. Pe e fa pe sau e fai rua fusu anga pe e va kuse la kala le. E fai fa la. A fai te si la fia le o lava la fasa. A vilo fa mo lo ai. Le anga o le sile ma fuanga. O le winga la fa mtalanga. Wala no ta o vaenga i. O no ma fuanga le ia le ma te fa tala no ina i ainga. O ma fuanga i o lo vevesi. O le ua mai kupe a veri whaara velave. A le ua sioki e le pili. Wa a kōre maasinga le tōngia ni sio pili. A le ola le kongi o ngor whaara velave. A o le fisili. O feo lo ave ila o whamumu. O le whaara velave pēno tāua. E kupu i kai miuma. Ai o e ne o lo whaasa so ina tupe i tonu o lo ainga. Whai ai, whamali akori. O le lava le whaaso. O le sile vaenga. O le o tātou ho i revei teimo lau ngā tongi e whanau. Te le tupe whaarua teimi lau ngā tongi. Maenga mō mōna. A ve lau wha mō mō i vaenga tōna ve wha mō mō ai mun muri whakau le ulalori. Lua, wha malu lua kuka kua kungu. A we ke ika pe abatu te whautuanga a urwhasi ka me ki pe ale anga li poki mai lea onga kungu. O lo kupu sa wanga i tōnu ainga sam. Ai sea. Wa amaire li poki le aise kūranga lau ngā kongi o na a vea lea mawaenga o wha o li marka mamar ki ngāri whanau. Wha amari atu mātua. Pa wale me o oile mā losi man mamala mawala mwhanau. Paki al tau mwhai ngāri whanau wai unei tau sanga. E ia lātou a o. Ai a whaia o le kaulau o le whangau i se kūranga e manga oi. Mariero loko. Ele mwhainga i le tamatiti por whanau. Le whape umar tau sanga le wa ier kingo ka mamar kingo whan. Sa o le ia. Lua, o le simea. Ua mā tele i simea. Ai le kuule vangosi e whaingi mea onga ka miki. O i lea le si vaenga o tupu e le tele o vaenga. O tele o whai atu o na lea. O alanga e awha meka miki ngo whai mea. O mai o i mea i e whai. O le ara kei mi o le ama ua i le hawa noa e whai e mea onga le whanau. Pe ana tātou tala no i sia tātou porkalami. E mana o mātua. Ina ia le lei o langa o le whanau. Manga ia. Peita. O ia ile vaenga ua fosi e le mana onga o mātua.
le mawhai e ngata i le le tau mawhai e le whanau. O ngā vele mawaenga. Walu pumongi o lai whasika miki. Ya. O lo i nisi o vaenga lo whaisu se ngan mtanga luenga leo ona u whao o lima whanau i mātua. Mo o le li poki. I o la whawhenga le li poki pe a whainga le duaso a ngore whaisu. E tu fisili la le mtanga luenga. O whea e mafua mai. Ya. Ia, walan tatu tala noi vaenga ia. Ono lo tutu polo o sa wai nei le whanau. O lo i nisi o mātua o momoria me mta e whanau ma nisi o ainga. Ona o le whao lima le whanau. O sa wanga re ka hoki o ne. E o fo i tina o lo whatuputupula ia le vaenga le. O le mako kilo iei. O ngā māsina i nei o le tausanga e amata atu i November se i au lia January. E whai asi whakupupula ia hui le o sa wanga ma vesinga i tonu ai. O le si vaenga. Ia, a whai ua le lawar whaso o sa ilo fiaru i Samoa di sa. Elisa, ya aru e kele me. O sa ia, kurkupe kong elpil. Ya, vai o kua ki a whekara alpa. E o mana whekara, ia, e whai la ole ngau e aru kongingol pases. Ia, ele whape fui e ke sawadwari aku. Ai la ku Samoa le ima se me ke armo ia vai le whapapa ki unga o ku. Wa le vangingi si sa ngwa di masukala. E tele i o vaenga ia, o le si vaenga e tele ia vesinga tono ainga. O le ava marosi. Ya. Te mine i o le tausanga o le a tele i pāki o le a whai e whaiwhainga ruenga, mwhala putonga mawhtanga, whamole mole, a vela whamomo i lo wainga. I le tau no sona tau mawhale ava marosi. O le ava marosi lava ia. A le ianga e fuafuano na tau mawhaina. E le se vaenga i ono a fia i o inivesinga i tono lo wainga. O la whautuanga a whafonga mai ila tō o lo a whaina inivesinga i ainga. O te tauna e tapal mtanga luenga le leo mo se soso animo oi. Tauna sa ili se soso animo oi. A whai te sila fia nisi o tua oi, nisi o tau a inga, po o lau whanau o lo a whaina, whamona mole, o te tauna e so ta in mtanga luenga le leo, ina ia whai e se soso animo oi. Mo oe leo no e whai ele meo sawa. Whamona ngā kuaku i o ka whafu le whamona mole le tauna e whai ele meo. O le soli tū la whono. No sa waina o so se tasi. Po le ale mafuanga. Se ia vanga na. O le self-defense. Pa wano le vanga le whema i tu la whono. O lo whaia leo se ngai o inga. Ina ia pui pui ai oe mai stangata. Mai se o lo tan whai e whaho. O se manu e ke. A whai o oe le ngaro fia o lo sa o whale. Ma whasino wa inga mai si vainga. Whamon moli. E taun tu le vainga. O le si vainga o vai e te mine. Whai si to te la tau vile leo wha vesi tono e kale sia. Ia. Mana tua ia o so tu la fono le vaenga o lo fa mata o malo fa o li male ni si tono lo kale sia. La valo sa e te taun tu pule vaenga. So se vaenga la vai te fa nga ina ia vaenga ia fa o lima malo fa mata. E ono la mleve o tu la fono. E la ve fa o sa o tu mon va. E se tu pule mele o le whao limo tangata pe wha tupu e vesi whao ngā limo tono e kalesia. Pau whao ngā limo le tele na o tono e kalesia. Mo meo upu lafo. O le alu o lesi. O le alu o lesi ma whaile o rio lesi. Ai pēro na e tā ua la vai ngā leo le saua ngā tumon vau. Na e tā ua. E iai le tū la whono e mō li ai oi le mele te o whamatau. Ia. O le whai kala le surkula whamari. O fa ka muy era circular fongo. Ele o circular fongo. Ngi ke wa vi me tapison. Se pese no kangareri no fa. O va que fai kala. O lo pula o lo fai ori ya. O le taimi ai te fai ai se fa matalanga fa matau. I ono a fai na se tasi matali tonu tangata le o fa o e fa matau ina ilato. Ke le lewa ngoi a koe leo koe lo whiko. Te le lewa noa e mawhai, o na iai le pule lava ia i le sunga le whawhea ngai ngā po i lato olo te ina le kālesia, e mawhai o na ese e pe trespass o e mele whasa. Wa kupu. O lo tupu. Mai e lo tal tununga e kupu pia. Ai, peno ka por kei miuso le whakalafu. O le whai kalai.
Ula o lau fai ngā whakakala fai. Ioi. Se ia vangana. O se koe ngā whaikala fu lele leili fu le defamation pau e whaamatanga i nei se tasi whaatu i lalo i nei se tasi. Ai le sao. E la sol kula fongon vanga. Ia mantu fo e tumon vawa va pe e ova kedelo whaikala. E ka karal fusi o riskanga ka e saulala amaya. E whai ke fo i la ka ko manga la wa le angeri umare ko falsa. Ai mana tua la oi. Po la ala ke no lo whaikala. Ai a saulo riskanga ka ku e tu lo so fa ngo fie a. Lokalo no riskanga ka ai ha wala whaikala. Ai o vaenga i e te tau fo na sisile tata o tu. E mo i ro sol kula fong. Ai fa manu o finanga lo ile skai pe nga ka uma e do ka ko umong yang e po yop e ya la vai nga yo no tupu ala fa tuanga fo mo ila to lo to tinga a wuti fa tino i fa yesi nga yo nga yo no mo lia e tu la fo no lo fa o lima po lo fa fo ta la fo oni upu fo le fa mata i se o lo fa yang yo kala tu ai o lo tupu pur vaenga ne ola fa tuanga fa mon mole ia ka ko sa ili au wala fu le mo se file mo ai le vis awai o kero fa ya ku me sa ole nga yo ngol o fa ni stanga e mun muri ya ku lolo au fa le ko mulis ka wa malia la lenga fa o di maia lo ka ye leo ai se ka u yar fa ka yo la fa tuanga e tau na mo pelon sa il cha tu ai onisi o fa fi tau no tupu i tonu ai ngan te mi nei tele ia la o te tilo fo lele penga te fai langi sau o lo o ye ni si o vesi ngala ve te tonu no nga va no nga li ua sau no ka ko Facebook keli ya mana tua o le upula o la uia foto nga tato tunu o lo walu fai disi au kenge tu lo sa mo male ngana fa fai ngofie pe adu fo tina fai disi nga pe e su kula fo le me o i lo ko ngor ko skula fo ka ko wa e manku o e alua o e alua ne ide o sabari fai tanga ia kama i farai dai e pawala le mea ko fa manga ko ka ko ua atu monva e lo ko ngor ko skula fo ngiu sila ala ko ngor ko skula fo ngale lang saoli saoli e sawa nga winga fai ka lo ko pe ale ide soko manga kua ia wari si de vaenga o le vini me tatu tunu fa mon mole manga e me sanga ri poki me sang complain o wa so la non to lu ma atulo le ngana fa faingo fi e fa manu lu te lo so kula fo mole e dis ko nga luenga fa io ai se ia vanga nala o e so lo e lus fulu por fast fulu markin kiki po tam titis fulu limpa so fa ka ulanga lo ka oi morir kula fo ka kaunga lo ka de mai ku i de ka wi de me o le so di tu la fo no la vaenga le o si ia vaenga lo be vesi tele o ai la ula va fo tuanga a fai o ye ni vaenga fa pe lo tu lo ai ngai sa ba ngam vesinga o te tauna sa ili so so ni mo emrai e ia le ma por kala me ma sunga ya sa valia tu monu vao il te milo e malanga tu ai mo le tatu tunu e la ma vala una saule mele ta o le self defense le wato ya fe la usau noanga o pule o le self defense e lo tele tonunga ai longa o ye sei sio le tatu o tunu u sa faia le vaenga le self defense o sao mai le tula fono lo winga la tala pena le court a te ua fa maunia mai le fa masinonga le nga sa o le self defense o le ale va o le mele o le self defense ma le o le se sengo le self defense ma le fa o nga lima mai fsili fa tai wa yai ni so la tunu o le tailo o mo lie le tula fon o sa mai o sa mai le vanga le self defense ma nino yo le tula fon i le vanga fa suma le valu o crimes act kasila fe va se la no sumartas o le lo fa matala mai ai e mawhai ona e whaonga ina se ngai oinga, e pui ai oe maisi tangata, pe a whailea o lo i se tasi tau whai e wha o le manu o iate oi. O le se ngon vaenga i elua, a whai wa e sau e kam whai le wha o manu o iakia. Lalo tu la fono e mawhai no o whai e se ngai oinga ina ia tau fi ai oi. E se whe meilu usaonga le mu, ma le saonga le mu o le lautele. E iai la le vaenga, e ono fete na i ele vaenga le asau. Vaenga mua.
O le e sau ma le tulo Samoa ma whaafonga ma le alawa po se sapet. Ia ngō kango foi le ui o le maakong ia e tulo. O ngai pui ai au ma lo ainga po au manisi o le lautere le e sau ki whaorima. E la vea loi le maa tulo. E pa u. Au koe raku koe kui kakao i le maa. I ono la vea la o le vaenga. O le ua e pa u. O le ua aru ese le ngaifi po le maa le po le ale upenga e sau mo oe. Le la sising mea e kaungoe whaia. Paula le vaenga whaia. Sa ili lo le vaenga e maua i le afoi. Le sosangi. O inare o lo to tele le tato o tunu o na le ver kula fong. O le ngaka o umanga ka ofi ma pui ia ma iskanga. Ia o ro ko ru fai siku. Pa, o ngala. E ono la vela vea o self defense manino. O le ngai o inga e ke faia. E pui ai oi. Ma lau tele kare fa ka. O lo tupu le tele o vaenga lo fa ngai ne tanga lo ngale lo la malos. O lo usau le ia ke usau mar sa pelu tulo. A o fa ngai na la o mas o ke ra ka fa pe mai sol. Na minga ne fa ngai sisime. E ile ke me le o la ile e le ai se marsi anga tele o le fanga wila le. Iskanga. Ia. E ile ke me ile spray for le pepper spray. Ele weki le iskanga. Ala wala ku ya o e marka mai pou vai la kiki a sa o ke mar se pelu tulo. O le ala, o le a se ngai o inga kaungo whaia. E ma whai o no wha ngai na nisi vaenga, po lau maros. O le vaenga fo i le tele na whai ma whai susu inga. E sau wa wha mkalanga i kua. I le mafu anga walai o na li lifan i e wha msinonga. Ua sa o ma te taununga i o inga sa o whaia. Pe a whai le i lo ulangona sau. Ma le lau tele, ua o whai a le ngai o inga. E pui ai lo saunga lemu, ma le saunga lemu o lau tele. Ai a fai ke sa vali mai ia kia unga o rima au kango fanga oi tulo kusa pe o se leo pe o se leo te le la fite na inga vaenga de ke le yo fike nga inga pe ke sa ia kia unga o a ora ku ia e male tulo mar sa pelu o se self defense la le vai ke le yo de se singa e fite na ia la inga ai e fai a malo mauti noa o e fai se nga yo inga pui ai lu sangole mo sangole mo la tele mai leo lo tan fe fa o di finga un fam singa vaenga pe no ta o sa wo ye tanga ta wo lo wa fa sa ina mai vaenga le o na lai manino ai ngor tu la fo sa fa ye nga yo inga o no wo ye lo la to lo ma mauti no ma wo ye fa mo a o de fa ye nga yo inga de e da be ya po lo tele mana tata tal no pel vaenga le to matanga ruenga tu mo wa ia pena e sau no mai vaenga le wa tele fo ina afia ia la o to matanga ruenga le fatino ino le tonga ruenga ol fasili a fa pe nei o wa u le la o wa watu ia te o male anga ese pole nei fitu lo fa fonga le tunu wo ko fiu e fa ko ngwa wa be se ngai fia be se ilalo le tu la fono o a o tonga ruenga wala ila va se me mafai e ai se tu la fono fo le tau matanga ruenga pe fanga le vai fanga le lima ia uange yo lo kit kanga kale mana tua o le e ai le vanga ko le ten an tanga ruenga o le ten ale i o na o le upolo fa Britania ala kom fa Samoa o le ti o le fa mata o le threat ia o le i ia o se vaenga fo le wa kaunga fa ia ke mi o o le nu o le necessity o se kaimi o le fa maka o le walo ku ia ke oe o le i le environment o le arko nga ngo fuanga le ia o se no fuanga e mafai o kam fai alofia i me le fai o se no fuanga fai keli tolu o le nu le po o le enne ka o necessity o le winga le fam talanga o se nga yo inga e ka kau o nga koso la kiki o le fai se fa akalingi si po se nga yo inga wat tauna o fai le kaimi angi ma le rola o le ala ngo yo inga wa ka fai ia pe nei tau ia ola ufa nga ina le fa relevant tu pu mai sini le sai o singi po melponi le sai erkanga kalenga lu fo malinga fifa fo tulo Samoa a makanka ku yaisi le ana wa ku le mo bala au ku ya
ku ngai si ai le ia le ia masisi awala fa ngai na le tanga le ngale le ni si o vai ngai ia wai le si kai me ke la ku o ngai fi ske la ngai se man lo si ska ale na fa ngai na lo la malos pe foi la a e sau ia kia e te tau na fa mali e ina le vai ngale mai e mali si vai ngale ka o le afngole o ku so le si e se le ten ale e se li si vaenga threat assessment na mako le vai o le wingar fam kalanga le o le vaenga ma fainga mako kilo mau idi ai le honga o le fam ka vaenga mo a fainga nga lo valo mai nga ya kia tu lo vo le fiaf ko ki ko lo ka mo ko e wala nga la vo o ki kango se ma e kong ye oi le ai a failo ke wa ku loka oe a makalonga ka se ese o lima me kango nga ese wa ese fu la le level le wi le fa maka le wi wa le ko nga ole upu mangu ku tulo a le wa makang fa ki o nga ia nga yo nga kolu wa makalonga e saulo fu le kan fa ye wa le nga kanga e pala vale ma ele o kele ma kan fo le mo ka ku ia wa ka kaula o nga fa ye lo wa yai la ia vaenga o le uia i mātou. E whaatino enu ka ngalo. A o whai e ke roe nem whaingo whakingo i ngā ngā ruenga e pui ia o malau tele ngā o urima. O lo ia i nisi o vaenga o umana o mai e mtanga lue ngā lelo male malo. E whaakingo ai. Peilar vaenga rea o le pou vai. O le kako spray. O lo ia mar kako whanga wila leka o le teisa. Ke le i o vaenga i em whai. Kau kirikilo le i le tēnā pe ngō ka ua. E si se avon fengo wali se ola foto ngale ave ya no fa no le ku ave ku asale le vesinga ala ko ele so pala ai o lo makapoko se fer so fu e ma fai o fai nga yo ngale ai a fai ola wa ese a fai ngale tunu o la lo ki de vale lo no winga ke le yo vaenga o le tula fono mo si le fier tatu tunu e ka kaunga fa mali e ina le tanga luenga leo ai le fa yesinga ngi ke fa peda ku sole on menenga ngal bakor ka fa sanga mai le do si ki kar po vai le ai e ai vaenga o le tula walu pomoni sa e no mo lia o tula fono ile vaenga ono sfuma lu o le crimes at the sivontas e iai le malo si anga le tula fono e moli aia pe a failea o faia se ngai uinga e le tusa ma le tula fono kala whakai ka sa iai le video lea po le ata lea sa alu penga te whailangi o alo mawhanau i anga ka ofi poloka i leo leo le nga whio soi mai lalo fo le kamoko le nga mai ngonga i leo leo ka ofi ma to te leo le atunu sa whaitio i ai uso ma le anga o ana aver faite o ngani si waka unga moria e fai asu su ngana tanga no ngana leo e fai ngi fa pea so nga umaka le ni na si kiska mo sau le fero le hai e fai su nga wa a maua ma fa maonia o so ria kula fongo e moria foi le kula fongo ni e moria o lona wingala o anga yo inga o te faia o ke pui a ulu usanga le muvanga mo le lua o te pui le lau tele o le atunu tolu o ke pui ka mo fai aua nge i modia u le tulafon a olona winga la mo se fia le atunu ke le ia o le vaenga po le aka ke le e te tauna fa malien ai le faia ia nisi o ngai ingo fa tine no mtanga le ngale lo mua o tau fia i lato lua ia o la matia ela tu sanga le po uma fo yo la tu soifu o fa maria inga i la tu sa fa tino ina vaenga ia i vaenga o tu la fono ai le mafai o nga alo ese mai ai i fai ala vai o susu enga mtanga luenga le male malo po o sa o lo vai unga le fai malo mana ia te lo le wa mala mai le tanto tunu ina i vaenga ia pe unta fa ata tu ina ia wone i pongi sai si au tatu wanga ia tu modify ngon ni tu sa ngol te mil ni tawon ta fa ilo ma fa mana tu tatu tu au ri bai ta te mia tu mo ba e ni si vaenga pe yona tu pule ne vai te mi fa si fa tu pula ia la tu lo tu tanga lo ngana lo ta vale ai o le si le vaenga e mi se lava plata tu tilo la tata no le tatu parade lenga fa le weekend
Wale upu moni e to tele soifua ma le saunga le mua le tunu o lo la matia. Ia tātou aparadia po la tātou solo ta avale lo fai. Mana tua sa ka ko fa fka yere ne tunu o lo mai la vano tātou te fatino inai vaenga a waifo. O le upu mongi ai e kupu se fu mon ko sankarua. Saule. Ale o tupu vanga le o tu o vano le tanga luenga ma le malo. I le taimi e fia e le tātou tunu. Ia po le Pasifika fo. I kai mio ka lunga peitai sa o kala foi e ko yo kia ka ko ya ko e te fia sa e fai lau solo le ko solo ka van ai te tau ona tato wo lungo le tula fono mo le sa nga le mu le sai la tale sa ye inisi o so mai tonga lenga ko se fa foi le marka ka vale o o ku mai lungo ka ko ka le ling fuspa solid tula fono lua ia o lo ia te le tatu ta vale o ka ko mo li fina mo ngwa i fo dele ia mana tua ke le ale parade le e pe tu o vano tanga lu ngale lo ai le o ngata si mer tu la fo o ia inisio la to polo kaina tatu awala ia va ku ro fa kanga ngai kanga lu ngale o tu lo fa pe o polo ka ko sa pin senta afer ko fa ko fia ele le na ai a fa ele se fa tananga a we polo ka i lo malos ia e iai le avano e ono mōlia o le tūlafon. O le sina le vaenga. Le ko kiki ale se senga o tātou savali o lo whaia tātou solo tāwali. Ma ka kou mea whapapā le olo i ingi se manga o ainga ia kaowhia. Whai mea la makia ai le soifua ma le saunga le mu. O lo iai fo inisi o lo rato finau. Wa lava ia savani. Ia sur ka avale ma ia ioi. Ai le ao lo tu o vanoa le tanga luenga. Pau ma le whautuanga whamono mo. Le aisi a whainga, a ia wha mauti noa, ia le saunga le mu, e le ngata ialo ma whanau, o oe malo a inga, ma ila tau o lo o tau whaatasi lea pōpo a whea, a ia tātou o lunga kūlafo. A wai le o le lunga mar kūlafo. Te le la la wanoa e onu tāu fia i onu tanga lunga leo leo. Ma koso e lau ka vale, ma wako i lau sala, ia mamawai o lo ia usala le kong ia lo ka ko ima oi te le o fa fi tau ai aka ko wo i ngor tu la fono fa kingor ka ko fia se me pole wala fa na fa im tanga lunga le lo va ngale ona wa ia so i fu ma ia ona fa tamala me se va ngale man tu sa ia si alo teni titi le fu ina fa le tonu ni so tatu sa wali o ku ngor fali ka vale e fa ngai ka me ki na fa ir va ngale ia a oe fo ile te whaafuina sa o lau mata whaioi o lo whaioi dalo whailo pase se whaapi ia kako fuspa ia malisi vaenga pengi lo umio kako fua e iai le vaenga o le tu la fono unu ta fia e le mitanga luenga leo leo pe a whailea ua whaisi ke le o kako fua a me se fu i o pou o nisi o kele fu ua poloka i kia kar tatu ta vale o le sine mafuanga o le winga na la whamtalanga kako wōrunga kūna fung. Fi ala ia le mangi tātou sabati. Ai pio isi e vaenga leo lo ua mantua leo whaasola ni tami sanga le teimi nei. O le si vaenga lo vaia o leo wa makanga sa tau mawhanwhana wha mule Samoa. Ka loka o kako whali. Laua mama ota ua tau na ka loka wha pe awhi o sauni whai malanga i se vaenga. Ke leo lau ka rep whale leo wa makanga so solo ma le teimi nei o na leo mana ia na mawhanwhana. Le fo ua kuwainga ngapungi saa. O lau whautuanga, wa ai e kako mea whai ngā ruenga, wa ai o loa ananga tā, wa ai nisi o vai ngai kaunga loka ma teo matu. Au wangi ku osia wango i la ko lo whair vai ngale. Ia pe ngai e sau noa. O leo ka kola kalaka kudisi mas. Ia wha so lak fu ine nisi o tātou whautuanga. Mōne no fu tāpena, mana no fu sila fia o tātou utunu. E tātou tila i o atu yas fifia. Malo. Mana. Vai ngamun mulia le tumon wau. O te luan na mata vaenga lea ele i o le World Cup o le liki le na se mawai atu nei. Le naro le tantu soro ta vale, man to telo i la tu e manunu ai, to telo i la tu na kaloka ai, to telo i la tu na koso i ka vale. Le foi lau tu tupu. O iai se fufuanga le matanga ruenga ina ia tau fia, pe mawhai le matanga ruenga o na tau fia mene. Ia, mana tua e iai lava awala e tauna ui ana mtanga luenga. Ina ia whaamali e ina, ia le ngata lava ia le Auckland Council, ia o le malofoi.
whamali nei vaenga ia. Mana tua whai tō te leni so la tanu lolo o whina wina ni e taofi. Ia waia, ka ke fia i sa vali ia. Pa wai leo whanono. E la iki or pasenga i la tōlo o whaleanga inga. Ia. O le la ikikia, o le sila la kua pei su e fisia i. Ai e iei lea manoa e mawhaiona a vei se talo sanga mtanga luenga leo le malu. Ina ia taofia. Ai mangingoa me ngai tu mon vao filo ngia i male ava malus. Olo iai. Olo iai langa o telo sa valia o faia sa le fuisa o iai sa unga due ai. O le to tele la vo la to o feo i ta vale o feo i male ava malus. O isi la ko. Pe a vea i tatu sa vali mo so ta vali. Pe fa ali e fu le Michaelis kai me ri foi ingu lunga la wala. Ai mana tua. O lunga tatu o la manisho tatu to langa fatau. Le Capan area, pe fa sarta mo fa ina lava malus. O kako sa valingi, le lo ta ua to tele. It's a family event. Yeah. O i pe i manga i mo ngai ainga mana i fana o kele o alum fana lai ti ta mountain mat tua. O lo la tu lang no ina tatu sa vali. Manga ia. Ai ele vai ngai finga para i mchanga no ngano. E avisala tu torsanga. Pe a failia o lo manga. E kapus. Ai awala e tau nuia. Ai mo ia le vaenga. Ia kairo. O kele o whaalonga kua ame o whaapea men kanga runga. Ka pero le kongkoi whai. Le ai. Le alo lango lango am tanga runga walanga e. Morisi le fiela tunu. O lo iai fo i alo ma whana ua tato tunu. Mar Pasifika tu tonu am tanga runga leo leo. E fie savat. Ia o fio ke fie o ke makamaka ia. Moni o tele alwai o no polinga fo le tele vesinga no tupu ai. Ia ai ka ke fie ka ke vai ko fie tatu tunu ai per fatonga la va pe na vatu. Fa mon fie. Ai fie sa molino. Per vanga lina. Pito si ta. Ya, te lo le wa lam fa uta po kala mea tu man vao. Mo le tu fa te tele le sunga le manu malo fa te le tu tatu filwa ia o no le. Mainga sa tu ele tatu tunu ia o nisi lam fufuanga i linga wega. Ya, fa te le o mo le va no le ni lau tatu filwa mo wan tatu por kala me nisi vanga sa nanga bulbuli ta te le fa va tu va. Kala me ne fa sa fa te fo i lau tu tatu tunu i we so ta valvala i ai le talo Samoa fa i si upu ma singanga fo. O si tu fo o le tau tamari i lau si sinima la fa ne fa la mo lunga la vaia. O le longo plini o tatu utinu ia fa mangalo le atali ai tatu top le lo fo le li i le si dua vai aso sa oli au nge e ma la kon fo fu kere ma tatu to e fe lo ia ma tu o tatu numero ma sani o le tasi o le numero le te vala winen tanga luenga le se fa la fa fo se o lo tupu le temini o lo a fa nei meto tino sa o le mu ma so fu tasi o lima o le vaenga le lungo le telefoni ma le penga te fa langi e te lipo tia inisi o vaenga mtanga luenga leo a le o se whaula whafo se o lua tasi vatasi o valu whaiva e mawole suswani mo e sa mo i lau lavangangana ia inisi fi o vaenga te fia mamala mara tu la fono a mai se o lau ia te tau ne fiafi o mniele tu i o whai valo finima ma taimi o se tolu tute ne fiafi tato toi fela istaimi o lumo se fo me manuel aftai atu mon vao mon via fo ia maro longa besel tu teli watu mo to malo mo le fa mai no fa mo ngol le neva yaso fa so foi ya ole sura li malul malo tu mon vao siki asiu mo le tato por kalame oi mo le tu na fono pe on fa matafia tu le neva ngol fiafi ya wana va fo le fa funga mai le tato tinu ta u tele nei vai nga pe ona fia le por kalame mai se la fo le tu langa so sonia tu mo le tu fa manato mo oi le ta u tele ya ole ustai ia mamana tua le tula fono ale le ia le kako fai makako manga tua le tula fono ia ine te oli mai tua sisi au le ka krisimas nei vaenga le na mana vaenga ta ole na ia molo silfia me se fa fonga mai le tanto tenu ile nei ia fia fisi va paponga tanto por kala melena ia ole mfai fa fonga le silua vai eso Say
Whamenu tele tula iwa. Ia, bale tutua le Radio Samoa sfuli mai vatolu a mo fa matafi atu le tanta por kalame mal sunga le manu le malo. Tuma na mau siki a siu le nia fiafi session fa poponga i lesi lua vai aso lumana inei. Taulunga le tanta por kalame mal tutua le nia fiafi fa tasimi foi o na le tua. Ia, wana fo le tanta por kalame o le taimi o le filifilinga. Ia, pi una masani ia fiafi o aso lulu vai aso ti tasi le tau le iwa le mele usi mai fa fonga fa poponga le tanta por kalame taimi o le filifilinga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu yatu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala mala ma olo alofa Eleva
Tātou te talo. Praise God. Mātou vi ia lava oe le atua i le nei fiasi. O le vi inga. Hallelujah. O le whamanu. O le whanetanga. E fo ia tu lea i a te oe. Praise the Lord. Wa oe lava o le atua mai le vavau o le ao o atu i le whaavavau. O le atua o le amatanga o le ao o atu i le ngata. Praise God. O lea tuana e tausi ma e anga lelei ma e whaifea ngainga i au tangata. E o mai lava i le nei pō. O lo tu maulo wanga lelei, o lo tu maulo walofa i lunga ia i mātou. Whawhetai, whawhetai, whawhetai Yesu. I lau tausinga i le soifua o tangata. Ai maise o i mātou i le nei a fiaf. Tai lau tausinga i taitai o le malo Samoa ma le whainga malo. Male atunu. Whawhetai Yesu i lau tausinga. Whawhetai fo i lau tausinga le nei atunu o mātou no nofo ma au mawai. Ai maise le lava loa o utangata o whea lava o whaafofonga ma mai moa mai ai. Whawhetai Yesu o loo iai lau manuia. O loo iai lau le leia i mātou. Whamawalalo i le nei pō. Mangalo i mātou e ala le mana o lo toto Yesu Keriso. Thank you, Jesus. A le mātou te talo. Nganga pa ia mātou te mana o mia lava oe. Hallelujah. Mātou te mana o mia lau fiso soani. Praise God. E ala i lea i lau upu. Wha uina le nei pō. Wha o ngā i ma ua. O au na whatau wa. Ina ia whai mā la wa o lo fina ngalo. Hallelujah. E moli le fe au o le nei pō. Whaamanuia lau upu, whaamanuia i maa ua. Mai se fo i lau au no tiute le nei pō. Ma le lava loa o Samoa. O e o ilunga o le nei pō le kalame. Praise God. Uma se ngā luenga mātou te whape atu, mātou lava o au na le au ngā. O le vi inga e fo i atu lea i lau suafa Yesu. Ua mātou wole, ma te talo atua. Amen. Amen. Praise God. Yeah. Thank you, Jesus. Ia le atua le nei fiafi. Maua le nei feilo inga fiafia. Pa ia ma le mamalu o tau o loo mawhai o na whaafonga mai lunga le tātou Paul Kalami. Ia e ofa alofa atu, whata alofa atu. I lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu. Whaaftaile ono sai mai. Ia e mai mua mai ma whaafonga mai pēle nei Paul Kalami. Ia solulu taitasi. Whaaftai fui lau tau te talo. Hai tari tonu lava. Ia. Amen. E manuia whaiva ona ole tāpua inga te talo. Praise God. Ale pa ia ma le mamalu o lo tātou tunu o Samoa. Whaafelo i fo i au nā le atua i so o lava se tō vini. E le whaapito se tala pe whaapito au ngafa se langona. Amen. Ia ai manatu e whaatalofa so o lava se tō vini. O fea o e ngā lue ai, o e au nai, ma e whai ale whina ngalo le atua, ia whaafero, ia tuli Paul Kalami. Amene. O le taimi, o le whiliwhilinga, ia o tau susunga, ia la le atua le nei pō, ia o maua le tātou whelo inga ma le nei mawhitanga. Praise God. Ona o le lei o le atua whata lofa atua i, ma le anganga whaaloalo, ia, nei la fiafi, ia. O le o le teimi o le amataina le tātou Paul Kalame, le tātou tusi, o le neifo ia fiafi, ia la tui nātu lana au auna. Amen. Ia, na te amataina pe te talaina le Paul Kalame. Praise God. I le tātou mata upu le nei pō.
Amen. Ia, vi ele li in le fo i vaenga o le fifi. Mana tu fo i matalitonu ele mwhaiau na whai te tiale vi inga le tua ma le na fo i vaiaso na fo i sarulu. Ia se ia tini tau no umai fo i nei fo i vaenga o le fiafi. Ia, mo le whauina le polo kalame i runga lo penga tu whailangi wa ta ua o le taimi o le filifilinga. Ia, vi ia Yesu maupelo tu soi fomria malo ma malosi. Le uwhain tātou toi whiloa i nei fiafi. Whauina le polo kalame vi ia Yesu. Mau tātou tusi whai tau ne fiafi le tusi ale Isaia. Perfecto Isaia lo na mata upe lua se fulu ma le valu. Ole autu ole paragrafo le tusi la tātou whai tauina le whai le ono. Wa o ina tangata o Israelu. O valo anga i le Mesia. Male malaia o le talia o ia. Whai le ono e fia whai tau ne fiafi. Lo iei se upu fo i manei e wha mawhaina fo i mō tātou e au ini manatu mani langona fo i nei po ia ma tātou wha langolango tu lava i rea nganga pa i aianga le lei mai e sao no ia a wā o ia lava le tusi talo le tusi. Sumu le ono wha pēro na whaitauina o le nei o lo wha pēro na whitalai mai o le li o Jehova wha auta o te tuina i Siona le maai whai ma wha vai o le maa ua uma ona wha taitaina, o le maa turi manu tā ua, o le wha vai ua mau, o le wha tua i ateia, e le popoli. Amen. O le nei, o lo wha apea ona whetalai mai o le alii, o Jehova. Wha auta, o te tuuina i Siona, le maa, e whai ma wha vai, o le maa ua uma ona wha taitaina, o le maaturi manu tāua, o le whaavai ua mau, o le whaatua i a te ia, o mai le tāla tuspaia, e le eima se mei papole ai. Praise God. Hallelujah. Fa mai o le whaatua i a te ia, fa mai e le eima se mea e kasi e papole ai. Amen. Praise God. Hallelujah. O le upo e fia wha mawhaina, o le upu le ta o le wha vai. Le o tātou wha alongo whai mai, o le nei o lo wha peona whitalai mai, o le ali o Iova, wha auta, o te tuina i Siona, le maa i whai ma wha vai. Alleluia. O te tuina i Siona, o le maa lea, e wha vai ai. Si whaisina tala, tau tala i fo le tātou mata upu nipo. A tā pena se ngā luenga ole. Me fausio se fale. O le vaenga tāua. E tilo i aile tu funga. Ia po le polo fesa fo io. Kele o insingia makangaka fo io lo o latou. Wha moe le a fausiaina se ngā luenga. O le mea mua le tilo i ai. E tilo le tu ai ngā whainga e whaia e wha vai. Aisia, la le winga le tala. La me o wha mua i kirkiro le wha vai, le kirkiro i sisimi. Le anga fo i o le tātou te malama uma pe a wha pe e whaise ngā luenga o le a whausia se whale tele. O le me piko sili le anga kāua. Ia makua i kilo ko koa i ai le kāmuta ma tangata uma o lo lako kau mawhai e whausia le ngaluenga. I se awala i mawhai o ngā manu pui ai. Le whale, o le whaavai. Le anga vo i a le leile whaavai, wa umi le whale. A le leile whaavai, le whaavai o lo whaavai ai le whale. O le a kele vo ingi kausanga. Mani masina o le a mawhai o ngā tū ai ne ngā whale. Ai a whai e whale kongo le whaavai. O lona winga o le ngā whale, o le a le umi. Amen. Albert. Amen. Lona winga a whai e whale kongo le whaavai o le whale. O le winga no le whaamatalanga. O whai atu le nei fiafi, o le vaenga piko sili le nga kilo i aile le kāmuta. Ia po le au polo fesa foi po le au insingia inga mea uma de whainga o le whale ele so onga vave foi. E tala noa o si mangaku mai sia
ile fausia inga ka kaunga fausia ai le fa mai le nga foi a fa pea o le a umanga fausia le fa mai ai fai nga luenga o ko kiki mai ana nga luenga ai ko sia kia ko yese me o fa le kongo le fa vai ka le pea ko le fa le amen mal tu silenta ko te wina fa uta o te tuina isiona le maa e fai ma faa vai. Praise God. O le maa lea. Fai mai o le maa lea o tuina isiona. O le maa lea. O le a fai le maa lea. O le a fai le maa lea o kuinga isiona. O le maa lea. O le a fai ma faa vai o le fale. Awai la ta ua te ole a foi ole fa vai wa foi vai le manga ole le anga a fa pe ole me la vai ka kaunga ai manga o le me ka kaunga ngai manga oi e fa kulanga e fa sanga ye le fale e fa sanga fo ye le fa vai wa foi ke e le fa pe se le me ke manga fa sanga ye le fa sanga ye le fale la ke manga fa sanga ye le fale ai ese la wa foi ke manga fa vai o le me e fai e kamuta o le me lava e faasanga i e fale e faasanga fo i mal fa vai praise God e le mafai la unga e le mafai unga ngalue ina se fale se ngaluenga pe a fai e le mafai ona fale tonu pe a fai e le mafai unga le lei mafatulanga le lei o le fausia inga o le fa vai le anga fo ia le leile fa mai wa mautu fo ni ngaluenga o le a omi fo i o nga tu le fale praise God pe a le leunga o nga pou pe a le leunga o nga fau le leile le fainga o le fa vai o le fale le anga a o inga fa le kong o le a mafai fo inga nga lo fia nga fale i matangi matimunga o lo longa o le a faingo fia fo nga lepe kia nga fale pe faia e fale ko ngul fa vai o le ta ua fo i leo nei po praise God ko yanga le mai fo i le tuila na upu le nei po fa mai la tala tu spa ia fa auta o te tuina o sionga o ki ku ye le ma e fai ma fa vai fa mai la kala tu spa ia o le ma lea o le ma ua umana fa ta ina wa isi manga ia ai fa sionga o le ma le o ku sionga o le ma le o le a fai ma fa vai o le fale ai sia a le wa mai de ma le wa mai le o le ma le wa mai le wa mai de wa lo tu sionga fa mai o le ma wa uma o nga fa kai ka inga ia le ka ko ke lo e pe fo le ma ta vale se ele ma fainga se la inga se ma ai kua ele ma fainga fa ngai kanga fa ka se ma pe ai do o se ma o lai le anga ele le testing o ma eke ma kua i ka penga le wai ai kanga fa ka se ma i se kanga kai sau ai va ku le ma le anga ia o le ngo wingo le afo ka wa e angi ka o le ma anga wai fa pe nga ho le ma le pe nga fo le ma le wa le ka ko fa lo no ngi pongi le fu mai o le ma o sionga ku le ma anga sionga le ma anga e fai ma fa vai le ma ngi la va le wa mai de o le ma le ka ko fa lo ngi pongi o le ma wa u mga fa kai kai lo winga le manga o mia nga manga mia le nga fa kai kai le ma po nga manga mia le ma lo sil ma power ia ma ko i powerful le ma amen. Praise God. Ai va ile manga yole. O le fale le wa mai le ma le fai. O le ma le fa mai ya wa uma na fa ta ina. O nga e kalu o ka ko ku si fa le nga. Le la wa au mai le ma le o le ma wa uma ona fa ta ina. O le ma wa yailo nga ma losi. Longa winga ya tangia mai ele ma fai ai matangi. Amen. Pia ngo fai ko le ma fai so nga fai se fale pe ale ma fai se i longa i makua i pasia le le haka o le fa vai wa umanga nga makua i siaki le o fa vai mau ku
ia makua i lele, ia makua i malore whaavai, ia maukuma, ia maupopo whaavai. Langa a whaale kongu whaavai, whaale kongu a kore whaale. Amen. Le anga a kore whaale pe a whaale kongu whaavai. Ma lepe a kore whaale pe a whaale kongu whaavai. E le fe kau i fo i lau fuafuanga. Wananga le se ka muta peanga whaku. E le se ka muta e mga e whaasanga i ole whaale e whaasanga i se whaavai. O le mea e whaasanga i e le whaavai. O i ngā fo i kau whaasanga i e lo whaale. Samoa e aringi po. Praise God. Praise God. Ia atau tala le maa. Ia le ukako i lua. O le maa. O le maa o Yesu le maa. O le maa le ngā. Le ufai mai le kala kusi pa ia o ke kou le maa i sionga. E fai ma wha mai. Vai la le manga ia. Le lau kako wha longo i ngei po. Ia atara no i le whale. Ia e kalango i lo whale. E kalango fo i lo whale. Le o koe wha mangaku mai e le kua sole. Koe siaki le wha vai o kako. Amen. Koe siaki le mafuanga ngai mafuanga whai male pere pe kaulang. Bati. Amen. Koe siaki o kaulanga. Po le mea, le hale mafuanga ngai mafuanga. Ngai alu i luma mai alu i kua. E ka ua kele, e ka ua kele ko se kele fa mai. O sionga e ku oile maa. O le maa lea, o le maa le fa vai ai fa le. Longo winga le se sima. Ale u fa mai o le maa u fa ka inga. O le maa ua uma. A ka kala le maa ka kala ia Yesu. Aleluia, wa uma nga fa ka inga, o fenga fa ka ia le maa lea. Nga fa ka sa kaulo. Amen. Wa oma ona whaata i taina le maalea, ai le i au maia le maalea, wa oma nga sākau whaaka i kai le maalea, nga kau lunga le sa tauro, nga whaamaka ngā inga, wai de kele o mea ngā mafua, nga makua i kinga, nga whaakinga inga, nga kafe koko mai, nga kingo o nga fōringa, mafua isia, ia maua le pawa. Amen. Mo oi. La sakau fau mai le maale a mai fa irfa vai o lo fale. Sakau fa kongu mai. Sakau fa mau popo mai le maale a mai e mai fa o lo fale. Va ver le mtautia. Le fai mai o le maa ua uma ona fa taitaina. O longa winga. Sorry. Ia o le ala me o la kako. La me la kako fa kamala i le maa lea. Le o kako fa longo le maa. Le maa ua uma nga fa ka inga, nga fa ka inunga le sa kauro. O inga sa fa ka ia le maa lea. Pifo ngo fa ia ku tembo fanu. Ele ma fa inga kango se kanga ka fa ka se maa i loe le. Ele se wila, ele se power, ele se malo sianga. E ana nga whaakau le maa wai loo, umang whakai kai le maa lawa, malosi. Amen. Malosi, mkai malosi, o le maa waka kau amango mea ngā whaakau. Amen. Omi fo ine ngā alo lau ka wale. Wawa ia, e kei role le iau, ai la koe ki lau ka wale wa umo le maa, lo winga le se pawa. Me kaunga whai ea, alo koe whaakau si maa fo. Alo ngā fo ia alo koe, ave le maa koe whanga. Koe mauma si maa no si fo. Ale ta ua leo lea, o le upo lea tua mo tātou. Praise the Lord. Me o le nei o loo whapeona whitalai mai o le li o Iova whauta o te tuisi ona le maa o le maa lea e whai ma whaavai. O le maa lea e whai ma whaavai. Aisia, leanga o le maa ua uma ona whaataitaina, o le maa ua mangu maa lo mai le oki. O le maa na toi tū mai le tū ngā mau. Amen. O le maa nga whaasa tauronga whaamata ngā inga. Praise God. Whamari tu se isa ia a kākou wa ai o ngā whōringa. Le ai ma se mea e kasi e mawhainga o ngā i eiso loko i kia lofa i ai. I le maa nea. Ai wa ai kākou le makau ki o le. A le whaaka i ka inga o le kau whaaka i ka i le maa inga. Inga ia mai le o le ola lai e mai le maa lea. E mai e ola i wae. O le ola le kam fai le kam fai de maa lea. O le ola le sui kulanga i lo ola. Ai ma kau kia. O le tāua le. O le upo le atua nei po. E ngata o le maa ua umana whaataitaina. Ai mai o le maa tuli manu tāua.
O le maa kuri mangu, vai le ka ua ke le eke manga o mia le maa i lo fale. E le mawhainga e whaia lo fale ngā le ongi. Eke manga o mia, e le mawhainga e kango e so ngā whai le wha vai o le fale, ngā ongi onge, mangi mea vai vai eke manga o mia ngi ua mea, eke manga o mia ngi maa. Inga ia maloma ia ki alfa vai o le fale. Praise the Lord. Praise God. A e manga ola ke manga o leu kako whaalongo longo di pongi, a e manga ola e wha vai le leilo fale o le maa lea. A e manga o ia mausari lo fale. Ka dia le maa lea. Amen. Pe a whai ke manga o le maa lea. Ka ngoi au mai le maa lea. Wala au aku le maa lea ke manga o mia ia. Paua leo le maa ai mawhainga, whau ai lo fale i lunga le papa. Ame me Yesu, a whai ko ke o mai ia, ke o mako whaalongo ia upu. Mau ko whaalongo ia upu mawhai. Mawhai whamai rea, o ke whaakusainga o koe. E ni meo ke whaakusainga, ia ni ngā kanaka. Whaakusainga o e kanaka poka o whaulo fale i lunga le. Amen. Lunga o le papa, le maa lea. Praise God. O le maa ola. Vai desi ngā me maa ia le maa lea. O le maa e ola, ele o se maa pe. A wa fo ia ila koe pele maa, a ila koe whaaloka le o pele maa, longo winga po le ola. O le mele e kongo whanga maa, kongi sami. Nanga i manga o mia le ola. Amen. E alanga le ola pe o le se maa. E ala voinga vai, e ala voinga wha vai vai kai miu mananga wa. Amaka voinga wha vai wa, wa vai vai de maa. Aleluia. E ke fiu e wha ola ka vale. Ke fiu e kau mwhai ao nga pele, ao nga leanga le maa. Se ino ngai wha kau se maa fau. Ale tā uanga le upo le tua nipo. Amen. E le ngata o le maa wa umanga wha ka inga. There is no problem. Lo winga mai le maa nga mkwa se lau pasenge. Le la whamarika la kuspa ia. Ko usionga le maa nga. O le maa nga e ave isionga e kuwa i whaiere whale. Wale tā ua. E le ngaka la uama wha ka inga. Mai ole maa turi manu tā ua. Mai ole wha vai ua. Mau. Ole wha vai ua mau. A vai nal mangi. Mai man leng mun mudere. O kusi o le whai pusuro no. O le wha atua tua ia te ia. E le popole. O le wha atua tua ia te ia. O a mea umai ke popole ai. Amen. O a mea uma o ke popole ai. O a foi mea uma lai e ke whaaronga a whaambia ngai ke moe ngei poa ngai ke popole e se mea o whaare kongu ele e ko ngia vo ni ngai vai aso ele o lava lau whaasoa. A le vai malita la tuspaia. O le wha atua tua ia te ia. E le popole. Amen. E le popole, e le popole. O le wha kua ia kei o ile kalangoi le maa. Le maa lea. Ala lea o nganga le maa ola. Praise God. Livingstone. Ele o se maa pe le maa lea. O le maa ola. A e manga ola ke fia ola. Wha kauru mai le maa lea. Kangoi a mai le maa lea. Amen. Ai so ia wa kongo e fo le mea ngai e ke wha vai vai e mai tango kwa i mea ngā. Mea vai vai o leo langa. Aleluia. Mea vai vai o leo langa ngai whai ama mea ke fia fia iai. Amen. O ngā wa umale maa lo si o lau maa. Tā ua leo le. Tā ua leo le upale e tua nei po leo kako whaarongrongo e. O le maa ola i ku isi o ngai whai ma wha vai. A waku le maa lea. Ku ifo iai le maa lele. Amen. Whaakau mai le maa lea. A leo kako whaarongro. O le maa ua uma ona whaatai ta ina. O le maa ua uma ngasiaki. O le maa ua uma ngā oke naisi mea uma le maa lea. Leise me whaare kongo le maa lea. Pawal me mga umia le maa lea. Pe eke mga o aku ia ke ia. Amen. Pawal lea le mea laiva. Laiva kari mai le maa lea. A whai o ngā uma kua ifi ale. Ngā uma kua ifi a ka ua lea unga. Ua leise manosi. Ua uma le maa. A laiva kari. A leo kako whaalongo le ukai walau mai le maa. Leo kako whaalongo longo. O le maa le kau ke kalango i le poringi. E leo se maa pe. Amen. O le maa ola. O le maa e whai mea mawhai.
O le maa kali mangao. O le maa i whaane leia oe. Kau kia. O le maa i kali mangao, o le maa o lo o iai le wha malolonga. Amen. O le tau. Praise Paua God. leo le mele, paua leo le manga o le maa le, pe eke manga o aku i a ke ia. Amen. Pau leo le meo le manga o le maa lea, o hawe eke ma, o hawe e whai e sau whiriwhiringa. O hawe eke manga o ia ke au ma whai sau whiriwhiringa. Paua ngal me le manga, ai le manga o le maa le ngi me ma ia ke oe. Paua leo le me manga o le maa lea, e manga o lo loko. Ale ta ua ngā leo pale tu mo tātou leipo. Praise God, for mai o le maa ua umona whaata i taina. Le fai mai tusian ngā luenga. Mai o le maa le nei, na whaale au ngā ina i au tautu funga whai whale. Amen. Ma mai wa avea le mama atuli manua pito alunga. E lea i fo se tasi ua iai le ola. E lea i lava se isi ngoa i lalo o le langi. Ua fo ina mai i tangata. Na te mawhai o na whaola ina o i tātou. Le maa lea. Amen. Ai kākou ke leo lea ngā le maa. Whaafekai i lea kua lo o kākou au aunga i lea kua soifua. Living God. Whaafekai i lea kua lo i se maa o se maa i ola e. Wa umanga whaka i kai i ola i kai miuma lusu whai kūla. Wheke whiarua i e alu lea kua lau pasi. E alu lea ke alu. Ke alu lea kua mafoisa so leo le maa. Amen. O se ua ia ke riso le tangata fau ia. Amen. Whaauta uma vai mea tuai u whaafawinga mea uma. Ma voisa, ua whaola inga le maa. Leanga o ngaua, ua sao le maa ngaua. Amen. Ngaua i whiriwhiria, o le maa ola. A le tā uanga, tā ua tele. Pa uanga le, lai whakari ale maa ngā po a whea eke. Eke furi kua i mea ngai ke whaia. Ngā wai koe wha vai vai o ngā ua wai roinga ua vai vai le maa i e tā ua le uka ko wharongonongo a le ukoe alanga mai le maa e le o pē le maa o le maa ua umanga whakai kai maa o se lau pasengi o le maa i ke maa losi ai maa vo i ke lelei ai o le maa i ke ori ori ai o maa e ngake mawhaia mea uma e leise me kase e whainga kai le maa lea. Amen. Pa wale me manga o le maalea kalia. Praise the Lord. Amen. Mai au lato mo entari o infato to i lona swafa mai nga ke avaku le manguia. Na te avatu le manuia ta uai tatu ka kou o whangau ale tua pasta. Amen. Praise God. Leli. Thank you, Jesus. Ai le tua nei po i lana upu. Amen. Ai o na whaafonga mai foisi o tātou o tunu. O le tala atu el whaiwhi au le tūlanga. O le whai upu le sifuru ma le ono o le tusi o Isaia. Ai o lo whapea mai o le nei o lo whapea o na whetalai mai o le alii le atua. O le atua e ona le whetalainga. Amen. Whe mai le whetalainga le atua. Whauta. O te tuu i siona le maa e whai ma whaavai. Le wa whaamanino mai e le atua. Pe ona whaa malamana mātua le whaiwhi au le neipo. Praise God. Kai mai te ala le atua, au te tu i siona le maa e whai ma whaavai. Tau tala i siona e tau tala i Yerusalema. Amen. Le a ai o le whalawa le lei. Yerusalema o le a ai sa whapea ona soifua e ai le maa lea. Amen. O lona suafa o Yesu. Praise God. O le tala noa mai le atua i le maa a o le upumoni e whatatau i a Yesu. Amen. Le saunoanga lea le atua. Le lai whai mai e tuspa i a whaauta o te tuu i siona le maa e whai ma whaavai. A to e tuu i seisi whaupunga o te tuu i whaauta o te tuu i siona Yesu. Yeah. E whai ma whaavai. Amen. O le maa ngai alai le pōringa i Samoa le atunu. Ma le au whaafonga mai. E mana o mia o malava e soo se tangata soifua. Yesu. Amen.
E mana o mia lava e tangata soifua. O lo soifua maola i le lalolangi. E ta tau i tangata o na latou whanofo le Yesu lea. Le whamai lea tua o le maa. Whanofo la whamai Yesu. Whamai le tala lea tua. O le maa e whai ma whawai. E mana o mia la Yesu i a te oi. E mana o mia fo i Yesu i a te au. E whai Yesu ma whawai. Amene. E pio na tau tala atu e lana au. Praise God. O le upumoni a whai le whale. O le mea pito i sili na le lei e te tauna wha le lei a tiri ma o le wha mua le o le whainga o le whale. O le wha vai. A le ma losi ma le lei le whainga o le wha vai. E le ma losi le whale. Amene. Le whainga o whale le iei nei ma so se mea lava o so se atunu. O le mea mua le e pasi e le insingia. E pasi e le insingia le wha vai o le whale. A pasia le whaavai, o ngā koe whaawau leo le whainga o le whale. E lema whainga whaawau le whale, pe a le pasia le whaavai. Amene. Le whisiri eisia, leanga o le whaavai ku o le whale. O le whaavai, o le malosi anga leo o le whale. O vai o le whale, o le whaavai. Amene. Praise the Lord. Peila leo whetalai mai lea tua whai mai. Whaauta o te tuu i siona le maa. Le tala no i le maa o Yesu. Whai mai o ke kuu i sionga Yesu. E whaila Yesu ma whaavai. Lona winga. A whaatanga e tātou Yesu e whai ma whaavai o tātou whale. Yes. Oh. E malolosi la kako whale. Amen. E malosi lo whale. Nanga le kalango mai le atua i le whaavai. A le tala le tusi o whata oto whai mai o le poto na whaavai ai e le atua le lalolangi. A o i le whetalai le atua whai mai o te tuu i siona le maa e whai ma whaavai. Lona winga. O Yesu le tala noa e whai ma whaavai. O Yesu e ei a toa le poto. A toa le poto ia Yesu. Aisia. Langa ele iso na leanga. Ai a toa lo na poto. O le poto foi le tala noa i ele tamalo o Jakopo apostolo. Foi mai. O le poto le ai mua o na mama. A whaatanga la e au Yesu. Whaatanga e o Yesu. Ke lo oi. E ke maua le poto mama. Mene. La le poto mama. E te malama i mea le atua. E o le upu le ale atua e le whangingefu ia oe lana fionga. E te iloa le fionga le atua. E te iloa e tusa ma le whetalai mai o le atua. E te malama aisia. Langa le upu le whai mai o le sulu i o tātou vai. O le malama i o tātou wala. Amene. Whaatanga la Yesu. Ngai ala ngei po Samoa. Yes. Ma leo whaafonga. Yes. To e tu i atu le teimi o le whiriwhiringa. Whaanofo Yesu i awe. Amene. Tusi whaalinga whai mai le tala le tuspaia. Whaauta o te tū le whaitutoa. Ma tu i atu. O le whesiri. O ai le kui. O Yesu. O Yesu. Amene. Whai mai o se tala mai le pui. Whai mai Yesu o ke uru whale atu. Ma te tari sua mai o ia foi. Ma praise God. Le au whafonga le nei poe le o ia le matapia le manai. Amene. Tari tonu foi o lo o tātou le lotu. Ai mana o mia tātou Yesu. Ai sea. Amen. E ta tauna whaanofo mua Yesu ia tātou. Ai sea. Langa ai lunga o Yesu tātou o langa. O langa mautu. O langa malos. Praise God. O langa e le malue. E le mawhai e se mea o na luluina. Aisia. O Yesu le fwoi kaukala kuspa ia whai mai Yesu ia Peteru.
o te atia e le ekalesia i lungo le papa. Amene. Tala noa fo i le papa e tala noa i a Yesu. O le papa mautu. Amen. Tu ula lo uolanga ma lo uolanga i lunga o le papa. Praise God. O Yesu fai mai. O le maa. O le maa fai mai o te tuu i siona le maa. E fai ma faa vai. Amen. O le maa ua uma o na faa ta ina. Wai ai. Amen. Ia pe anga fai akul fai fiau. Amen. O Yesu. O uma whakaika. Amen. Lenga wha makala kor fai fiau le mea whakaika i le maa lea. Na wha ta i le sasa. Na wha ta i le pō o le whiangu. O le pale tui tui. Amen. Praise God. Na whakaika i le amonga o le sātauru. Yes. Na whakaika i le kao ma le tulou. O le whao i ona a au. O le tau lo na i tū. Na whakaika i. Ngai lunga le sātauro, nga whakaika i le sātauro. Ave le tūnga mau, nga whakaika i le tūnga mau. Amen. Lea le menga tupu. Ele i maa lo i le tūnga mau. Ele i maa lo i le oti le maa lea o Yesu. Aisia. O le maa ua uma nga whakaika. Amen. Na toe tū mai le tūnga mau. Manu maa lo i le tūnga mau. Le ala lea lenga whai mai le atua. O le maa ua uma nga whakaika. Amen. Maa lo le oti. Maa lo le tūnga mau. Praise God. Maa lo le sātauro. Maa lo le sasa ma le whianu ma le pō. O a uma mea sa whai e fita fita Roma. I a Yesu i le maa lea. Wa uma whakaika. Amen. Le ala lenga whai mai Yesu. E maua au tau e pua pua ngā. A ua au manu maa lo. Amen. I pua pua ngā. Amen. Asia. Langa o le maa nga whakaika i pua pua ngā. Nga whakaika i whaingata. Nga ui mai le whaingata. Nga ui mai whawhitauri. Nga ui mai le sasa. Nga ui mai le wheangu. Nga ui mai mea whaingata. Uma nga ave iai. Amen. Le oti. Le tūnga mau. Whai mai lau tuspaia. Le oti whea lau tui. Tūnga mau whea lau mangu malo. Amen. Le ise mea. Aisia. Nga malo oi le maa lea. Nga whakaika ia Yesu nga malo. Praise God. Aisia. O ia o le atua manu malo. Amen. E le ise atua e tusa mai ia. E le ise tupu e tusa mai Yesu. O le upumoni. O lo tātou whaatali le teile. Amen. E toi sau waile le maa le atulou o Yesu. Yes. E lo tātou whaatali le toi fo i mai o Yesu. Ea. E sau e wheloa i ma oe mau. Amen. O le maangai ala. O le kako wheloa inga. Pe a whai sau Yesu. O lai ke mangu malo. O leo ke mangu malo. Oisia. O le whai whakaikai kako ma. Amen. Le whai kau ke ola whakaikai le laroangi le tātou te iai. O le whakaikai kako i whainga kā. Whataitai tātou i whawhita auri. Aua umanga whai mai Yesu. Aua kau ke popole. E maua au kou. E maua. E maua. E maua oe. E maua au. E maua kako. Ai whai mai Yesu. Ua uma. Ona o manu malo. I pua puanga. Amen. E le aila se mea o ke popole ai. E le ai se mea e ke popole. Ai sea. O mangu malo le ona o le tu a inga. O yuta. Amen. Praise God. Mangu malo Yesu. Le maa lea whai menga kula fo inga li kufunga whai whale. Le maa lea. Yes. E uia nga kula fo inga. Yeah. Kala kuspa ia whamai ae wa ai ai e leisonga maka ngofi. Amen. E ke manga o iai. Praise God. Ai sea. A fo walu e seronga maka ngofi e le whakaikainga. Yes. Nga pasi mai lo e le whakaikainga. E koe wa ai lo ma o koe kilkil. I le la le lei. O le Yesu lea. Ai sea e leise kusa mai. Amen. Le ai se tusa ma Yesu, le atunu ma le au whaafonga i le pole nei. Yes. Whai mai o le maa ua uma o ngā whakaika.
o le whaavae ua mau. A ku'u i lo wolanga e mauro wolanga. Menga e a lainga manguia oi. Menga e lainga umi lau savari. Langa lai ai Yesu ya oi. E longo fie a ua whaki lau savari. E longo fie a ua e vai le o langa whakeusiano. Wale aise Yesu. Wale le leilo whaavai, wale ai Yesu ma oi. Aisea, langa o le poko e whaavai e le fale. A o kākou, o le māngai ala. A ia Yesu e ia o le poko. Ai whatangaina Yesu lau loto. Wa ia ke oi le poto o le atua. Le poto o le ke ilo ai mea lilo, le poko e ke ilo ai le mea kakau anga whai. Le poto te ilo ai whai lau whangau, e ke ilo ai whai lau ainga, e ke ilo ai whai le lotu, e ke ilo ai whai le koungu, e ke ilo ai whai le malo. Le poto lea. E sea, langa foi a ngofo Yesu ya oi mau. Wa ia te oe le poto a toto. Mankua foi kako foi mai umaro kako poko ko a makale poto le atua. Amen. Fuala kako ka mai fas poko. Se longa e umar kako poko foko a makale atua. Na fikare oi mau. Makau kia ngai akua. O fo ngia ngai atua. Pe ai fua ia i longa poto. E umaro kako poko. Ia kako e mo polo fesa. O meo doctors fo mai, aka mamai, ka aka fai tikeli, ka aka fai kipiloma, ka aka fai master fai, o ako inga fai longa. O ako inga fai longa. A lefe merkus paia. E umalo le poko le profesa mar sa yankis. Amen. Ko a maka le poko le atu, o longa winga la. Yes. Marier finga ngalo le poko o le sa yankisi mal profesa. O kako poko. Amen. Ia si de pe ia le saka kala ke foko fin kai me fa pe wa. Le ke ro fa ko le anga le poko. O lo ke fa ya. Fa ko a makale atua. A umaro kako poko. Yes. Ya le winga tala. E umaro kako iloa. Ko a makale poko le atua. O le manga ia la le me. Fa tanga la Yesu le. Aisia. A wife so swangi ma Yesu kako vai vai. Yes. Le ala foi leo ngai e la yonga ufa taipe i le tua. I lo vai vai. Ma lo valea. O ke whaakanga i ngā Yesu. E fisosoangi mai lo vai vai. Ki ore kala le aposkolo foi mai ia. O lava lo nganga pa ia. E fisosoangi lo vai vai. Amen. Wale maa ngai ora ngā mea. Amen. Kauria kau kala le nganga pa ia. O Yesu. O le atua. O le persona, o le Trinity, o le atua. O le korukas pa ia, o le atua. E pa ia. E Yesu e ile tu le tamale tu le alo ma le tu le nganga pa ia le Yesu la le fai mai o le maa ua uma o na fa tai tai amen fai mai o le fa vai ua mau amen ko la Yesu ko kong ai vai le praise God e ke le ko popoli le ale anga le o le tu e ki oe ke le ko popoli la e mau Yesu i to tonu la e sao fai le li la e sao fai le tupu i ko kongu ia i kako kau ke le ko popoli se mea amen afa ua uma fai matus pa i e ku i ngā ku ia te ia mea tātou te popoli a wai manatu mai amen ia tonu fo nati whaafonga mai o ngā ki popoli kai au se mea ai o kai au au ke popoli fa me popole le aso ia ngalava mea kai au la skofi e popole la skofi au ka ko popole ku ngila solulu la skofi ki ai la solulu ia le la uma amen le wo pongi sa le wo fa solo se fu ki ai ese la solulu aya ai fa mo ile ku o kai au amen e popole ai kai au o le aso kofi e popole la skofi me ayo la skofi o kako e su e kula solulu me ayo la skofi le ai a su e la solulu o ngo sa ise yo la skofi amen haleluya o ngo sa ise langa kalanga tu spa ye mai awa te popole ile aso atayao awa popole le aso ianga lava mea ai ai ka koula makuai ele mo le le po ele kuai la se me ole afa ye se me ai sole se mo le lei
Praise God. La le sau malolonga i lo popole e o le se mele pusa isa e o le se kupe le ako. Amen. Pa wale me o lo fa ko i le tu. Yeah. Fai le sau malolonga. Yeah. Ma fai sau kakalo mai fapia. Le tua. Ngai fai mai a o ke popole kai au le skofi. La ngai popole kai au ia kai au. Yeah. Amen. Kari kongu me la o la kala le fai aku ia. A fai o yeise si o fa fonga mai e le o yeise au kausa minga o kai au. Fa ko ngai le tua. Yeah. Claim le upu le tua. Langa le upu le ko kongu o le fa vai le fa mai ua mau. Le fa vai le fa mai ua umanga fa kai kai. O le upu le o Yesu. Amen. O le upu le o Yesu. Ko ulai ko kongu ia kako. Ai malolo le ia lea. E ala le kai au faisa umafutanga le lei ma Yesu. Amen. Mai fa pe haku Yesu. O oe o le maa wa umanga fa kai kai. Yes. O le aso ngei o le aso kofi. Yeah. O ke kari kongu a le aso kofi. Ke fa ngā o le aso kofi. Kari kongu i le atua. Fa tua i le atua sia. Fai mai o le fa vai ua mau. Yeah. O le maa ua umanga fa taitaina. Ai sau le fai unga le fai upu fai mai. O le fa tua i a teia. Le popoli. Soli. Amen. Anga sa wo le popole. Ai le pese vo le masanginga ke lo pol pese suri veka. Au le popole. So ia. Le popole. Le popole. Au lava matotoi. Vai magai. La me ke popole i kaya. Fai fale leilo ma fo tulo. Praise God. Fa malo loto. Malo lo le ngei po. Amen. Kai au le vave au. Usu sau pese. Fai lau whawhetai. Yesu. Whawhetai le mea ai o le skofi. Aleluia. Amen. Kai saungi lo le whakali lea. Ale la se angelu mo sau mea ai. E ke ia ke laku lawa ia le mea fo ia le mea ai. Amen. Ke lo e mea le kue whapenga. Yeah. E ki ofa merkus pa ia wa ai lau kalo le vao. Pe whawhewhenga kupu. Yeah. Wa ai mangu fele leila kou ke lea. La lo, ele ngā lulu e mangu fele leila. Aya, aia. Ngā le lele. Aya, lele aku lele mai. Sau ai le fungo le lau. Aya, oi mau. Si whape ngā fui kako. E alang kako polong. E alang kako kinga inga. Praise God. Kako le wha moe i le tu. Amen. Wa ai le maa lea. Me wa umang whakaika. Yeah. Mai o le wha kua ia kia. E le popole se me. Le popole. Woi kai manga ia. Pasta. Amen. Ka kou ka ngaka le popole aisa. Wa ave i le kua ka popole. Wa ave i le maa lea. Wa ave ia Yesu ka popole. O le maa ola. O le maa ola. O le whaavai ua mau. Whaavai ua mau. E ui le maa vai. Ma ke o mai marikari kong. Ma ke o mai mare whakua. Ma ke le popole aisa. E le se maa upu o le upu o Yesu. O Yesu o le upu. Sai le amatanga le upu, sai le atua le upu. O le atua foi le upu. Amene. Samoa, ma le au whafonga o le tātou por kalami. Ko ui ko kongu le maa lea. Yeah. O Yesu. Yeah. Ko ui ko kongu. Yeah. Langa whai mai o le whaavai ua mau. Ke le popole ke le koe ako kuvale. E maulo ma fau ia Yesu. A maula ia Yesu kako. Ae. Le ai ma se mea kako ke koe popole. I le o langa le nei e te soifua. Amen. Ma o wolai. Praise o ngore God. upu o le atua. Me se o le Praise God. tātou taimi. God bless wha manuia le ali ia oi. Amen. Watula na au na Praise wha God. umar tātou por kalami. Ia, via Yesu nei vaenga le fiafi. Matango fia foi le upu nei pos. Amen. Vai vo nek fa longo ma nei fiafi. Ia a fai o ngai wa mafuri fa fia lo fane. Ia koe siaki fa vai. Tātou te mana o mia. Mai le tusi le Filipi e lua mai o le mea lea. O le mea la valea. Ua matua whae ai nai o ia ele atua. Ona fua ina atua ile ia te o le suafa e siri suafa umalava. Ina ia to o tutuli o tuli vai umalava i le suafa o Yesu. O e o ile langi mai o ile lalo langi. Ma e o i lalo o le lalo langi. Ma ia tau watu e lau lau whaiva umalava o Yesu Keriso.
o le alii lava ia ina ia vi ia ai le atua le tamā. Praise the Lord. Ka ko whaalongolongo i le ngei po e tātou te manau mia le Yesu. Amen. Tātou te manau mia Yesu a whai o ngai malepe le whaawai o lofare. Ua malepe so ia e ke mga mia le upu. Kako ke mga mia le upu ne fiafi. Ia le a whai tātou talo whai u tātou por kalame ne fiafi. Ia mo le vi inga le li. Fo iatu ia te oe le atua le vi inga i le nei po. Umana mātou whaise ngā luenga o mātou te whaapea tu lava o i mātou a ia o au nā lea o ngā tu mauru mātou whatau wā. Fo i le vi inga ia te oe lo mātou whaaftai ona o lau upu. Talo ne fiafi le lifa mnia fo i tō whanga si o mātou atonu. Alo whangia wina ifo le angelu e tō lau api masi o lo mātou tua. Le tō whanga o le atunu mai toni mori atu le ora fau le aso atai au. Le ia lau te talo fo i le vi inga ia te oe lo mātou tua mātou tua fo nei whale anga le lunga wala. Leo ma pui mai le ia i mātou taunu i o mātou a inga. Fo iatu ia te oe lo vi inga Yesu. Wha mangalo mai a o ani o mātou sema ni o mātou whale tonu. Wha mangalo i mātou Yesu ono lo suafa mātou ole mbala autu ai. Amen e ma. Amen. Samoa o le porokalame na ne fiafi. Lo whangia le tua fo na yaso pe a tala whea ngai ma le whina ngaro le tua tai toi fo soi fua ma le ola. Tātou toi whenua e fo newa yaso mo le toi whaawina o le porokalame ia manu ia tere tō whanga o le nei po ono le soafa Yesu wha soi fo ia ma ia mnuia. Ne soi puanga o la upu e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofonga le alie ua soy puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le sulu i o uvae le mana soy puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai Si whanga mātanga o Whio Peter Crichton ma le pese le nao lau upu e paia e iei le mana. Tawalunga tuai le tautua ana au na whaawhiangainga Pastor Ropati o Tumapu. Le ngata fo le Pastor Tavita le vuka ma le tātou Porkalame o le teime o filifilinga pe ona e whaafonga mai ai i le nei fo vanga o le fiafi. Ia o le amawhaina te maua le whapopongo le tātou Porkalame le na i le tā o le itula iwa o le solulu le vai aso a sau mo bole 12 whapti tele i ana au ne tu sei fui ma le tātou Porkalame o le dei a fiafi so swani atu mo oem wha manusia ia i le tū wha le nganga ia wha mahe ai fui i tātou whi au mga ruenga
ia o le nei vai aso ia pui ma la vei le tu le tue anga ia tu ana o nei mo te malawa o le malolongo le nei po ia wa fo ile la fa i tina so atao ele fa nga solo ino fe au mga luenga ia mana tu la tu runga tu le tatu tu le nei fiafi mule tu fa te tele ia ile fa tasi mai o le tatu tu lunga le tatu Facebook page le ngate fo le tatu YouTube channel nga leile tu i malolonga o le nei po ia fa pena fu fe au mga luenga o le aswa tai fa mangalo fa matalanga o le tau mali i fa le fa le tu lo fingalo fa mangalo mai le tu ona sausi fu no se fa so fu ia